Aleluya. Santo el Señor. Aleluya. Yes. Gloria na Dios. Sí, Señor. Aleluya. Aleluya. Gloria na bo nomber, Señor. Oh Dios. Aleluya. Danki Tata, oh Dios, ne meinta aki, Señor. Aleluya. Aleluya. Oh Dios, sí, Señor. This is the realm of your glory. This is the realm of your grace. I can feel your mighty power. It is moving in this place. Aleluya. Dale gloria na Dios, Tata. Bo poder ta tremendo, Señor. Aleluya. Gloria na bo nomber den mente aki, Señor. Aleluya. Yes, sí, Señor. Oh Dios, sí, Señor. Aleluya. Gloria na bo nomber, mi Señor, oh Dios. Ask him to change you tonight, church. Ask him to change you tonight. In the presence of angels, with God's glory on the wings, like the voice of many waters, I can hear the angels sing. Holy, singing holy, singing Aleluya. holy. Ku e músika tremendo, ku stèm ta tur kos ta bon pa nos kuminsá ku nos orashonnan. Amèn. Gloria na Dios. Nos yama Dios danki pa e dia aki, dia ta tremendo. Dia 26 di yanüari, aleluya. Nos pregunta atrobe rumannan. With God's glory on the wings, like the voice of many waters, I can hear the angels sing. This is the realm of your glory. This is the realm of your grace. All my heart's desire is to Aleluya. seek your Danki Señor. Tremendo Dios ta, rumannan. face. Dios ta hopi bon. I Aleluya. want your E Dios ku nos ta glory. sirbi, ruman, ta un Dios We're tremendo. singing holy. Aleluya, mi rumannan tur. We Un join dia with the tremendo. Un dia angels. tremendo, anto bendishoná. Aleluya. You Aleluya. are Gloria na Dios, sí, Señor. holy. You are worthy, worthy, Aleluya. Danki, Tata. worthy, Danki, Tata, oh Dios, tremendo, Señor, oh Dios. worthy. Danki bo poder maravioso, Señor, oh Dios. Aleluya. We Tata, declare you are mane abo no tin worthy, ku tabata kuminsá tur kos, Señor, oh Dios. E 27, e 26 aki, Señor, oh Dios, di yanüari. Tata djaluna, oh Dios, 2026, Señor, oh Dios. Nos tur ta bini, oh Tata, guiado di bo Spiritu Santu den bo presencia, engrandecendo bo nomber na bo tur honor y gloria, aleluya. Bendiciona nos tur lo ta den medio di kita di dia djawe. E dia djawe nos ta bin tur tur, oh Dios, den bo presencia. Ministerio mi ta bendiciona live riba YouTube, live riba Facebook e medio aki, engrandeciendo e Dios Todopoderoso su nomber. Y dushi ta, rumannan tur, pa tin un relacion intimo cu Dios tur meinta. Tur meinta nos ta den spiritu y berdad, hunto den un acuerdo, den unidad di un acuerdo. Danki Tata, oh Dios, p'e meinta aki. Danki, oh Dios, cu ta bo form'é. Tata, danki, oh Dios, cu ta bo ke pa nos ta huntu. Nada, nada di nos mes, Señor, oh Dios. Tur cos di abo, haleluya. Gloria na Dios, Tata, e meinta ki, Señor, oh Dios, tu meinta tremendo, un meinta glorioso, un meinta, Señor, oh Dios, bendiciona, un meinta, Señor, oh Dios, cu ta aba kis pa nos, oh Dios. Umeinta, Señor, oh Dios, ku ta ba forma nos, Señor, oh Dios. Umeinta, Señor, oh Dios, ku ba laga nos sa, Señor, oh Dios. Bendishoná ta kada un ku bini meinta, i engrandesé bo nòmber na bo tur honor i gloria. Pasobra tur kos ta di abo, Tata. Tata, tur kos ta di abo. Aleluya! Bendishoná e dia ki ta, Señor, oh Dios. 26 di yanüari. Oh Tata djaluna, ultimo siman di januari Señor. Nos no por perde nada pasobra e luna ki januari tabata bendiciona. Tabata tremendo Señor oh Dios pasobra bo bai dilanti nos den tur aspectonan di nos bida. Den tur cos Señor oh Dios bo bai nos dilanti. Tabata Tata oh Dios. Tata bendiciona ta nos cu ta ten bo den bo presencia pa nos pan di cada dia mi tur di nos Tata evangelio cu ta ser ministra den nos yunan den nos bida nos yunan nos nietonan tur dia di nobo tur dia Señor oh Dios bo ta tur dia bo ta laga nos planta meta tur dia oh Dios bo ta guia nos Señor oh Dios di gloria aleluya oh Tata santo e meita ki tur meita tremendo. O meita Señor o Dios Tata e meita ki Tata 26 di januari tremendo Tata ten gloria Tata o Dios Señor e januari ta bendiciona nos ta yama bo danki o Dios den unidad y un acuerdo pe januari ki ta tremendo awor cu nos ta intentando o Dios e ultimo siman di januari o Dios pa bo gloria bo manifesta pasobra Tata nos sa nos no a per nos no a a a a sacrifica, pero nos tur ta ta den obedencia, obedencia pa bo palabra, pa bo demanda e Todopoderoso, Tata o Dios, pa bo alsa nos, alsa nos den tempo apropiá, alsa nos den tempo cu nos ta enfrentando, e tempo, o Dios, camina na bo gloria, camina na tur cos ta di abo, bendiciona cada un awor aki, o Agnes Jacob Rosenthal. Ora bon dia nos ruman stima Dios bendiciona bo den mente aki Rem Dollar Sancho Enschede bo tambe bendiciona bo ta e dia ki e dia ki bo casa y bo yunan ta bendiciona oh Dios Suai di Trapo Berg Zoetermeer tambe un mainta trempa un mainta djaluna bendiciona Suai di aleluya Gloria aleluya Suai di un ta danki Señor Steven Ansano Heerlijk aleluya tremendo para firme pa Dios Dios bendiciona mi mente mi ruman danki oh Dios Kenneth Mackay Dordrecht tambe tremendo aleluya gloria na Dios Kenneth Dios bendiciona mi mente aki Lidiana Rotterdam aleluya gloria na Dios Lidiana di bo mente bendiciona papa aleluya gloria na Dios. Toro na Señor aleluya danki tata oh Dios e mente ki e mente ki tata ta bo poder e mente ki oh Dios tur cos ta di bo e mente ki tata oh Dios nos tur ta na bo trono mane tur meinta Señor oh Dios pasobra nos sa Señor oh Dios ora nos tur bini hunta sinikamente tata. Nos dia lo ta tremendo i nos yunan, nos nietonan, nos ser kerinan tur lo ta bendishoná. Aleluya! Gloria na Dios. Tate me inta ki tate me inta ki, oh Dios, bo palabra, bo palabra bira prioridat. Bo palabra, oh Dios, ta guia nos. Bo palabra, oh Dios, ta tur kos. Danki pa e wikènt ku ta den nomber, ku nos tabata huntu ku nos tur nos rumannan, oh Dios, pa engrandesé bo nomber. Na bo tur honor i gloria, pasobra Tata, lokual ku bo hasi tabata tremendo. Danki pa kada sanashon. Danki pa kada liberashon. Danki, o Dios, pa kada salbashon ku ta tin den e wikènt, o Dios. Gloria na Dios, Tata. E wik, e siman ki, o Dios, nos ta bai den dje. Tur, tur! Tur, tur nos ta bai p'e. Tur, tur sendé, sendé. Aleluya! Gloria na Dios, Señor. Danki, o Dios, pa nos ser kerí na tur ku ta den hospital. Tata, o Dios, den hospital, den verpleeghuis. O Dios, o Dios di gloria, kada ruman, o Dios, ku ta na kas drumí. Drumí, Señor, o Dios, Tata, ku bo funshoná ku e kurpa ta kurpa ta yen dolor, pero nos den unidat un akuerdo awor aki. Ta bini, Señor, o Dios, huntu dilanti bo, Señor, o Dios, engrandesé, engrandesé bo nomber, Dios ta grita na bo, Señor, o Dios, p'e sanger, e sanger precioso, o Dios, decretá, ta decretá i declará, Señor, o Dios, sanashon, sanashon riba nos tur ser kerinan, kada un ku ta drumí, kada un ku ta den hospital, o Dios di gloria, aleluya, o Tata. E mente ki Señor o Dios, e poder di di un akuerdo, e poder di unidat, Hesus, Jesucristo, tuma bo posishon o Dios, aleluya. Si Señor, danki Tata o Dios p'e lus ku ta resplandesé den e mente aki o Dios, aleluya. Si mi Señor o Dios, tremendo bo ta Tata, tremendo bo ta o Dios di gloria e mente aki Señor. Aleluya! Ministra mi Tata, oh Tata, si Señor. Oh Dios di gloria, aleluya, me inta ki Tata nos ta yama bo danki. Danki Tata, oh Dios, ku bo a bendishoná nos den e dia di awe, oh Dios, ku sabiduria i konosementu. Oh Tata, ku enemigu no por triunfá riba nos, i nos lo ta un, nos lo ta den komunion íntimo ku bo henter e dia djawe. Dor di bo Spiritu Santu ku ta guia nos, Tata, danki. Danki ku bo a bisa nos den e buki di Lukas, kapítulo un, versíkulo bintiocho, ku nos lo ta altamente faboresé. Aleluya! Gloria na Dios! Sí, Señor. Bendishoná ta e mente ki, Tata, o Dios di gloria, Tata. Revelá bo mes mas i mas na nos den e mente ki, Tata. O Tata, profundidat i konosementu i sabiduria di bo Palabra. E misterionan, Tata, o Dios, manera ta pará den buki Daniel. Capítulo dos, versículo 28, Caminda Daniel a bisa e rey Nebuchadnezzar cu no tin un Dios den shelu cu ta revelá su misterio i cu e rey a haña visionnan den su mente cu e no por a comprende. Tata, den mente ki Tata, Tata na nos sabiduria i conocimento cu nos ta comprende tur locualnan cu ser ministrá den nos bida, cu bo ser cu lo ser papiá den nos bida, pero Tata laga nos si comprende tur e revelacionnan. Tata laga nos haña e komprendementu di tur revelashonnan, o Dios, tur e profesianan ku ser papiá den nos bida. Aleluya, Tata, revelá bo mes na nos mas i mas, o Dios, di bo konosementu di bo Reino. Tata, laga pa kada un dia ku nos papia ku papia, Señor, o Dios, papia ku nos ser kerinan, papia den nos kas, o Dios, ta abo ta ministrá den nos kas. O Dios di gloria, mi ta aki. Tremendo, ki tormenta tremendo, oh Dios. Tan danki, oh Dios, Tata. E sabiduria y conocimiento di bo. Danki, Tata, oh Dios. Pa e Dios cu bo ta. E Dios cu bo ta ta un Dios tremendo. E Dios cu bo, cu bo ta, Señor, oh Dios. Tur locual cu bo cuminsa. Nada, nada un por keda limita. Ta p'esey, oh Señor, oh Dios, Tata. Ta p'esey, oh Señor, oh Dios, Tata. Nos sa ku bo ta hasi invisibel visibel. Nos sa, Señor nos Dios, mester por den buki Efesionan kapítulo un, versíkulo tres, ku bo a bendishoná nos ku tur e bendishonnan spiritual den lugánan selestial huntu ku Kristu Hesus. O Dios Tata, den Salmo bintitres bo ta bisa ku ku bo ta nos wardador i ku nos lo no falta di nada. I bo pone nos drumi den yerba berde. Aleluya! O Dios di gloria, mi hinta ki Tata danki Señor, o Dios. Tata, mi hinta ki Señor, o Dios, nos ta bin ku nos ruman Steven Ansano. Aleluya! Stephen, gloria na Dios. Aleluya, un tremendo meinta, Stephen. Un meinta glorioso. Un meinta kaminda poder di Dios, Stephen, ta ota, ta ministrá den meinta aki. Un meinta, Señor, Stephen, kaminda Spiritu di Dios a guia bo manera tur meinta, Stephen, boso bo sa. Bo sa ku bo ta pastor di kas, Stephen. Bo sa ku Dios a yama bo pa un trabou grandi. Stephen, bo sa den Rosendal ta un lus a resplandesé riba bo bida. O Dios, danki mainta ki Tata ku Stephen a huntu ku nos den bo presensia, engrandesendo bo nomber, na bo tur honor i gloria. Komo un porta, Señor, o Dios, pa bo ministrá tur di dje, tur dia di nobo, Señor, o Dios, den su kas, den bida su, den bida e famia ansiano, den bida su yunan, su nietunan, den bida su kasá, Señor, o Dios, den nos famia America, den famia Clavel, den famia Cecilia, tur e Señor, o Dios, completo, aleluya. Gloria na Dios, Tata Steven Ansano. E mente ki bo ta hunto ku nos dilanti trono, anto nos rumannan tur den unidat nos sa ku nos ta ser bendishoná ora nos menshoná e nòmber di Steven Ansano den unidat dilanti un akuerdo dilanti trono di Dios. Rumannan pan me a Tata danki o Dios. Danki Tata pa bini Steven den mente aki. Danki o Dios Steven Ansano hunto ku nos Señor. Danki pa bini su yunan, su nietunan, su kasá. Su famianan completo, oh Dios, e palabra, oh Dios, ca bira bibo den su bida, e ministerio, oh Dios, di abo den su bida, en nomber di Cristo Jesus. Danki pa sabiduria y conocemento, danki pa purificacion, danki, oh Dios, e dia djawe ta un dia tremendo, un siman nobo, fin di januari, Steven, e januari ta bendiciona, e 2026, e prome luna ba bien tremendo, ba bien, ba bien camando, canando den e caminda cu Dios ke pa bo ta, oh Dios di gloria, e mainta di Steven. Lo son lo san, am, am, hierro lo sacudí. E palabra di Dios ka bira bibu. E palabra ku ta ministrá den bo bida, Steven. Oh Dios di gloria, aleluya. Bendishoná bo ta, Steven, e mainta aki. E mainta ki ta bendishoná, oh Dios. Un dia bendishoná pa bo. Aleluya. Aleluya. Ami wak, un ruman ta bisa ke tin sonido, eh, wak. Ora bo ta bisa ke tin sonido, tin sonido toch? Mano laga mi sa kon e sonido ta, e sonido ta mi stem ta groei. Pero con e sonido ta laga mi sa mi asumir. Amen. Mi stem ta poco groei si. Aleluya. Gloria na Dios. Si Señor. Laga mi sa con e sonido ta Karen Karen Mackay bo tin pa papia cu pastor papia cu mi pa bisa pasobra esta manera mi stem si ta poco groei pero den nomber di Cristo Jesus tin poder aleluya. E mente ki ta ta danki o Dios pa nos ruman o Dios Agnes Jacob. Bo ta ei, bo ta tende? Aleluya! Manda sonido, wak e sonido bon pa mi. Aleluya! Agnes Jacob, den nomber di Cristo Jesus, Tata danki o Dios p'e mente aki. Nos tur ta bai Rosendal. Sea ku nos ruman Agnes Jacob, o Dios, kaminda e poder ta di Dios, kaminda e gloria ta, kaminda e gloria ta di Dios. Si Señor, aleluya! Gloria na Dios, Tata, e mente ki tu mente bendiciona. Un mente kaminda nos tur spiritualmente. Den un akuerdo en unidat nos ta te na Rosendal, serka nos ruman Agnes Jacob, aleluya! Gloria na Dios, Agnes! Bendishoná bo ta. Aleluya! Danki Tata, o Dios, ku Agnes sa, Señor, o Dios, ku tabata prioridat su bida. Agnes a komprondé kaba, Señor, o Dios, tur mainta, o Dios, Tata, e prioridat ta den bo presensia, huntu ku tur su rumannan ku unidat tur akuerdo. Bendishoná bo ta, Agnes, den dia djawe, 26 di yanüari, 2026, ku bo ta huntu ku tur bo rumannan dilanti e trono di Dios. Anto grita Hesus. Grita na Hesus, e Rei riba tur reino ta kaminda bo ta awo, Yahweh Jacob, e mente aki ta tremendo, e mente aki ta glorioso, e mente aki ta bendishoná ku nos tur, e mente aki, Señor o Dios, ta den bo presensia. Yahweh sa, Señor o Dios, rumannan, ban menshoná e nomber di Agnes Jacob dilanti e trono di Dios di un akuerdo. Danki, Señor o Dios, pa mi di Agnes, e famia Jacob kompleto. Danki, Tata o Dios. Pa su ser kerinan. Oh Tata danki pa su kas. Danki oh Dios bo boluntat kompleto den su bida. Den mi hinta aki. Danki oh Dios e palabra di bo ka bira bibu. Danki oh Dios Tata e sabiduria i konosementu di bo ka ta inkontrá diariamente. Danki oh Dios ta tur mente sa. Tur mi hinta bo tin ku bin gradisí Dios pa e dia. Gradisí Dios pa e lus. Gradisí Dios pa pa tur kos di e dia djawe pa e bai bo dilanti. Agradesé sabiduria i konosementu divino Tata di Dios. Bo tin un dia bendishoná den mainti, Kagner. Sabiduria i konosementu, tur doló, tur kos lo bai. Danki, Tata, o Dios, pa kada yugo desigual ku ta bin den direkshon di Agnes. Den mainti ki den unidat un akuerdo el a ser kondená i bai tera seku den nòmber di Kristu Hesus. Kada orashon, Agnes, Agnes, keda den orashon. Papia ku Dios nos e shel abri, e shel abri angel ta subi Agnes, nos tur ta den unidat ta menshoná bo nòmber, nos spiritual nos tur ta hunta Agnes, papia ku Dios, oh Dios Agnes, un dia bendishoná pa bo den Rosendal, bo ser kerido tur ku ta rònt di bo, lo hay un toke speshal den e djaluna ke siman nobo aki, nos ta bai den Rotterdam serka nos ruman Lidiana, aleluya, Lidiana Jose. Gloria na Dios Tata e meinta ki, e meinta ki glorioso, e meinta poderoso, e meinta 26 di januari, ultimo siman di januari Señor o Dios, nos ta huntu tur meinta, nos ta huntu tur meinta Tata pa engrandece bo nomber, pa na bo tur honor y gloria, pasobra Tata o Dios ta esey, esey nos tin cu haci, esey ta nos trabou, esey ta nos deber pa bini huntu den bo presencia, o Tata Santo. E meinta ki Señor, o Dios, Litiana, Litiana sa bini huntu cu nos, Tata, pasobra e sa prioridad di su bida, Señor, o Dios, ta abo, pa abo, Señor, o Dios, y e pan di cada, e su pan di cada dia ta den bo presencia, huntu cu su rumannan, tur ministerio mi ta bendiciona den unidad y un akuerdo. Y Tata, e sa, o Dios, cu ta te porta, e sa cu ta te porta pa e famia Sabina. E sa, o Dios, e ta e sa, Señor, o Dios, con ta sacrificio, pero ta obedencia, obedencia na locual lo cu bo haci caba y cu bo ta haciendo y cu lo bo bay haci den nomber di Cristo Jesus. Lidiana, para un toco nos den mente que laga nos tur rumannan menciona e nomber di Lidiana dilanti e trono di Dios den unidad y un acuerdo pa e poder di Dios ministra dor di dje, dor di dje den bida su yunan cu su nietonan, su cas, su trabao, unda ke yega le ta un bendicion y un toque special den cada un. Ku mi papia ku le tata Danki o Dios pa mi Liliana. Danki tata o Dios pa mi Liliana su yunan su ser kerina o Dios tur ku ta rònt di dje. Danki o Dios ta bo palabra ku ta bo gloria tur kos diabel en e nòmber di Yeshua. E meinta ki Señor o Dios Liliana o Dios tata Dos tata e fabor di Dios ta den bo bida e grasia di Dios ta riba bo tata e sabiduria i konosementu Liliana bo tin tur kaba. Galatos 5, 22 ta completo den bo. Permiti Dios laga nan desaroya bo. Desaroya unda cu bo yega anto cu mira Cristo. Unda cu bo yega, oh Dios, lidiana ken cu papia cu bo tin cu hay un toke special pasobra locual cu bo ta ricibi tur mainta. E caminda cuminsa con cu bo cuminsa cana ta un caminda glorioso, un caminda bendiciona, un caminda lidiana. Bo yuna cu bo ba, bo yuna cu bo ser querido tur lo mira kico ta sosodiendo. Nan lo mira ora ki si. Awor ki si bo ta kanando den e propósito manera un tiki mas poderoso pa sombra pa konosé potensial di Dios den bo. Bo sa ku bo orashonnan tur, bo orashonnan, bo orashonnan kada orashon i den unidat tur mainta ta yega manera lo dushi dilanti e trono, e trono, e trono poderoso, e trono kaminda Yeshua Masias sinta na man drechi di Tata. Aleluya! E mainta ki Lidiana, e mainta ki bo tene bendishoná bo yunan ku bo nietunan tur. Éxito i prosperidad nos e 2026 Vaya pa palanta den palanta den unidad palanta oh Dios 2026 Cristiano pa bini un manera pasobra tur dia bo tei pasobra bo sa cu tin algo anto bo ta bay pe pa coe cu dos man aleluya bo ta bendiciona Cristiana esima e dia chave tur cos ta cubri cu sanger. Bo auto unda ku bo kuri, tin ku lanta bo dilanti. Keda bo papia ku Dios henter dia. Pasobra laga nan kere bo ta kens, pero bo si sa ku ta e Tata ku tur riba tur tata bo ta papia kuné. Bo sa ku bo tin un komunion íntimo i bo ta bendishoná. Aleluya! Gloria na Dios Tata Indira Hato. Aleluya! Mi a inta aki. Danki Tata, o Dios, pa profetes. Profetas Indira Hato huntu ku nos mi a inta aki, Tata, o Dios. E 26 di januari aki. E 26 di januari ku Dios di gloria in dia Indira Hato Tata o Dios Tata rekonosendo Dios ku tabata Dios Alfa i Omega rekonosendo Dios ku tabata Dios di Abraham, Isaac i Jacob Indira Hato profetes Indira Hato bini huntu ku nos Profeta Indira Hato bini huntu ku nos Señor o Dios pasobra sa Tata ku tabata su pan di kada dia Tata e sa e poder ku tin den unidat i un akuerdo e sa o Dios Tata Ku tabata tur kos, o Dios di gloria. Indira Hato, e profeta Indira Hato a bini, Señor, o Dios Tata, pa su pan di kada dia ku ta bo presensia. Anto den unidat un akuerdo, aleluya. Gloria na Dios Tata, laga nos tur rumannan den unidat ban menshoná nòmber di profeta Indira Hato. Gloria na Dios Tata, danki Señor, o Dios. Danki pa bini Indira Hato. Danki, o Dios Tata, ku Indira Hato sa ku ta te porta p'e famia Hato kompletu. Tur dia tin ku dobla tur lenga tin ku konfesá ora nan komprondé bon ta kiko Dios a hasi den intidat su bida. Imposibel a bira posibel, invisibel a bira visibel. Gloria na Dios Tata e mainta kita tur sema danki o Dios pa su bida, danki o Dios pa su ministerio, danki o Dios ke ta un kanal o Dios ku bo ta ministrá tur dicha den pueblo, danki o Dios Tata o Tata, danki o Dios pa su ser kerido, danki pa su kas, danki o Dios pa su stancia den bida. Tantu, o Dios Tata, bo boluntat kompleto, sabiduria i konosamentu, profundidat di bo palabra ku tin ku ser revelá den su bida. O Tata Santu, tantu, o Dios, p'e p'e misterio di bo evangelio, Señor, o Dios, gloria na Dios Tata intindirá ta kubrí kompleto ku e sangre di Kristu. Tantu, o Dios, pa su enfrenamentu ku den dia shete di dia shete di febrüari ta nos a tresé tambe dilanti bo trono, pa bo boluntat ser kumplí, o Dios, ku abo bai dilanti kaba. O bo bai dilanti kaba, o Dios, pa e boluntat di abo ser kumplí e dia shete ei. Tata, sanashon lo tin, lo tin salbashon, i lo bo papia fuerte dor di e profeta aki, pasobra bo ta un mensahero di libertat. Danki, o Dios, pa e Spiritu, o Dios, e Spiritu, o Dios, di un profeta tremendo, o Dios, Tata, manera bo Ezekiel, Manera bo usa Isaías, manera bo usa tur Tata Espíritu ki ta bendishoná ta den nomber di Cristo Jesus. Indiratu, un dia bendishoná pa bo, un dia bendishoná bo ministerio ta bendishoná, bo kas ta bendishoná, i nos ta lanta kada ku ta kada un plan, kada un plan, kada un pensamentu, kada un idea desigual ku ke bin riba bida indiratu i su i su i su evento Ke tin dia shete febrüari den e nomber di Cristo Jesus den unidat nos ta kontené i el a ke el a bai tera seku. Bendishoná bo ta Indira mi hende ke aleluya gloria na Dios aleluya nos ta bai pe Indira bo tei o e profetanan ta rabia profeta Zoraida na mi promé Zoraida mi kasá gloria na Dios tata tanki o Dios pa mi di profeta Zoraida tanki tata mi hende ke Señor o Dios profeta Zoraida tambe komo un kanal Sostenendo e ministerio ku Dios a duna nos kuné ministerio mi ta bendishoná un tata tanki o Dios tata p'e profeta ki tambe o Dios tambe fuerte den fuerte fuerte o Dios tata komo un mensahero na bo pueblo tanki tata e profeta Zoraida ta huntu ku nos tata den mente ki sostenendo Facebook sostenendo YouTube tur e rumannan tur pasobra tata taba forma taba kuminsá tur kos ta diablo den e nomber di Yeshua Masiah mente ki profeta Zoraida. Danki Tata, o Dios, pa sabiduria i konosementu. Rumannan, laga nos tur ban grita Dios danki pa Profeta Zoraida. Oh, Tata Zoraida Jansen. Danki Tata, o Dios, pa mi kasá, Profeta Zoraida Jansen. Danki, o Dios, e palabra di bo kabira bibu den su bida. Danki, o Dios, ku tabata ministrando hende. Danki, o Dios, pa sabiduria i konosementu e profundidat di bo palabra. Danki pa su yunan, su nietunan, su nietunan, o Dios, tur ku ta rònt djo. Nos ser karina kompletu. Bendishoná ta Profeta Zoraida. Debe inta ki ta do Dios Tata sometendo su mes Tata pa bo palabra ketu pa bo palabra ser ministrá yega un kaminda manda no yega. Danki pa puresa. Danki o Dios p'e bèrdat ku hasi nos liber. Danki pa unidat den spiritu. Danki o Dios Tata ku e angelnan ku ta kampa na rònt dje unda ke bai. Danki o Dios ken ke papia ku ne ta risibi un toke speshal pasobra un ta papia. Ta Dios ta papia dor di dje bendishoná Zoraida ta bebe inta kita di bo palabra ku ta ministrando dje ku un kaminda man pa manden no por yega den e nomber di Cristo Jesus Señor o Dios Tata e poder di bo e poder ku ta manifesta dor di Yeshua Mashiach dor di dje o Dios. Tata unda ke yega bendishoná. Profeta Zoraida ta debe hinte kita dor Dios kada palabra ku Dios ta papia dor di dje, kada rodia ka dobla, kada lenga ka konfesá, kada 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 imposibel ka bira posibel, kada invisibel ku hendenan a mira pa asombra tur kos ta spiritual. Danki Dios ku ta di koba ta den su bida den e nomber di Cristo Jesus. Zoraida un dia bendishoná pa bo. Nos ta bin ku nos ruman aleluya. Gloria na Dios Tata danki o Dios Tata pa Filomena Bernadina meinta ki ta un meinta tremendo un meinta glorioso bendiciona bo ta Filomena meinta ki hunto ku nos 26 di januari januari ta bendiciona e aña 2026 kabri tremendo Filomena para ku nos pasobra nos tin mas ku un aña kam nos tin 17 luna tur meinta asina ki bendiciona nos ta na Kòrsou nos ta na Aruba nos ta na Boneiru. Nos ta na Sint Maarten, nos ta riba Hulanda, rond parti Hulanda, live, nos tin hopi ruman na Kòrsou nan ta awoki, hopi ruman na Sint Maarten ku na Aruba, poko riba tur tin riba Facebook, nos ta live ku riba YouTube. Filomena bo tambe ta tuma parti. Unidat di un akuerdo. Bo por ta na Alaska, bo por ta na Tokio, anto bo por ta na Peru, pero n'e mesun ora, orashon ta Dios mes spiritual, n'e mesun ora nos ta hunto, tin poder. Tin poder pasobra dia Pentekost nan ta rama nos mas o menos 120, anto e Spiritu di Dios a baha manera kandela. Pero Beibel ta splika el a baha riba kada un individual. Awe mi ke bisa bo, nos ta den unidat, e Spiritu di Dios ta riba bo, e ta bai kandela mi tras aki ta sende den bo kas, anto e vlam no por kima bo, pasobra Cristo ta ku bo. Aleluya! Gloria na Dios! Filomena, Filomena, Filomena Bernadina. O Tata Santu, danki o Dios den den helder i lo sakudí den mente aki. E palabra di Dios ta bibu anto fuerte. Tata nos yama bo danki o Dios. Danki o Dios pa Filomena, Filomena Bernardina mente ki Tata ka bini huntu ku nos pa bo pan, pa su pan di kada dia. Pa bo poder, pa bo gloria, o Señor, o Dios, bendishoná e ta pasobra el a usa bo e sabiduria i konosementu pasobra e sa, Señor, o Dios, tin un poder den unidat i un akuerdo. E mente ki Tata, o Dios, Tata Filomena Bernardino huntu ku nos, Señor, o Dios, i nos den unidat i un akuerdo ta menshoná su nòmber pasobra Beibel ta bisa, Orashon pa bo próhimo bo ta bendishoná. Anto den buki Jòb 42 versíkulo 10, Jòb a bisa Dios, Dios a bisa Jòb, Dor ku bo a resa den tur e situashon ku bo ta ta, Dor bo keda resa pa bo amigunan ku bo ser kerinan, mi ta mi ta bendishoná bo ku dòbel di tur lokual ku bo ta tin. Ke men di, apesar di tur kos, den último kapítulo di buki Jòb, Dios a bis'é si, Awe mi ke bisa bo, bo keda resa pa bo amigunan ku bo próhimo tur meinta dòbel porshon, pasobra tur lokual ku enemigu a kita, no ta kita den kita nan, ta Dios a warda nan pa bo. Pasobra awor bo ta den e momento apropiá di unidat i un akuerdo. Formando e culpa pero surprise bo tin manera droncha nochi pasobra bo ta ward'é anto e bendicion spiritual t'ei pa bo prome cu tur cos di hala cerca Dios. Anto ora bo hala cerca Dios e ta bisa busca mi reino anto tur locualnan aleluya tur locualnan cu ta pertenece Ku tin ku persená bo rumannan, e ta bendishoná rumannan. Gloria na Dios Tata. Danki Tata pa bini Filomena Bernadina Señor o Dios. Danki Tata o Dios Filomena Bernadina debe inta ki Tata o Dios risibiendo un poder, risibiendo o Dios Tata kos tan tremendo di bo. Danki pa su yunan, su kas o Dios Tata su trabou. Danki o Dios pa e kaminada diariamente di su bida. Danki o Dios ta bo boluntat ta ser kumplí den e nomber di Cristo Jesus. E mainta ki ta un mainta tremendo. Un mi ta glorioso, un mi ta bendishoná, un mi ta kaminda bo palabra ta pidi yuda den su bida. Danki pa sabiduria i konosementu ku nos a revelá den su bida. Danki, o Dios, pa e pas i shalom den su kas. Danki, o Dios, Tata, nos tur den unidat i akuerdo. Bendishoná, Tata, bo palabra. Unda nada di hende ta, bo forma tur kos den e nòmber di Yeshua Mashiach. E hende aki, e hende aki, Tata, duna nos bo grasia, bo poder, tur kos diabel, e nòmber di Yeshua Mashiach. E hende aki ta bendishoná. E mente cu un palabra, o Dios Tata, ta di abo. Ta danki, o Dios Tata, p'e sanger precioso ke ta cubri su bida, cubri bida su ser kerinan, o su cas completo. Danki, o Dios, su caminata lo cuminsa cana, o Dios, pa yega mas cerca di bo. Gloria na Dios Tata, e 2026 aki, Filomena Bernadina tambe lanta. Lanta, Señor, o Dios Tata di sorry p'e aña ki si mi ta sala cerca di Dios mes mes. Filomena Bernadina, bendiciona bo ta e mente cu e palabra di Dios a ser cambia tur cos. Risibí lokual ku Dios tin pa bo awe. Ken ku bin den bo banda, ken ku bin papia ku bo, laga Dios papia ku nan. Keda ketu, laga Dios papia tur di abo ku nan. Pasobra e karni ta na krus. Karni por manifestá mas. Poko poko e ta e poko poko e karni ta ser matá. Pasobra e presensia aki, e presensia aki Filomena, ta un presensia spiritual e ta. Anto karni no por bini den dje. E karni mester a bai te di Kalvario promé ku bo bini den presensia. Kla ora bo ta huntu ku nos awor ku mi ke bisa bo, ta Spiritu di Dios ta guia bo. Aleluya! Aleluya! Gloria na Dios, e poder ta grandi, e poder awor meinto ta bin ku nos ruman. Cinderella, Cinderella Koeiman, aleluya, gloria na Dios, Cinderella Koeiman. Bendiciona bo ta, sabiduria y conocemento di Dios bo ta usando. Aleluya, y ser guia door e Spiritu Santo di ta tormento tu como rumannan den e presencia di Dios. Yama Dios danki, Cinderella. Yama Dios danki, oh Dios, pasobra nada ta di nos mes, tur cos ta di Dios. Ta bisa e, oh Tata, bo tin cu bisa Dios mainta asina aki. Ora bo, ora bin den bo mente. Pero mi den momente pa bin den orashon ta Spiritu Santu bo tin ku yama Dios danki pasobra bo ta den viktoria. Yama Dios danki pasobra pa bin pa bo pan di kada dia huntu ku bo rumannan den presensia den unidat di un akuerdo. E Dios ta tremendo, e Dios ta glorioso, e Dios tin poder. Awe mi ta bisa bo si den e mente ku mi ta bendishoná. Para firme ku Dios pasobra Dios ta bai bo dilanti e ke busca bo algu nobo e lastu siman di yanuari aki. Pa tira yanuari ta e lomba kaba, 2026 e dos e e e februari ku ta bini aki ta un toke speshal, algu tremendo di Dios, aleluya! Permiti Dios ministra den bo bida den momento aki. Nada por stroba bo e e e relashon intimo aki, bo por ta na bo trabou, bo por ta onderweg bai trabou of na kas. Pero bon ta den misa kaminda yende, bon por papia duru, bon por tene pasobra tin hende ta wak bo, ta tur hende spiritual. Aki Tur hende ta spiritual, so nos ta mira otro, nos ta nos ta tende ke bo ta papia tampoco. Papia ku Dios tur lokual ku Dios sa di dje kaba, pero Dios ke tende sali pe bo boka. Papia ku Dios lokual ku bo ke pa Dios hasi den e 2026 aki, ata e februari ku nos ta bai drenta aki. Pasobra na Dios a sòri pa relashon aki intimo, mi ruman. Intimo nos ruman. Amen. Gloria na Dios. Permiti Dios ministra e mente aki. E mente ki ta un mente bendiciona. Un mente tremendo. Un mente, aleluya. Un mente ku e poder di Dios ta tremendo. Sidrela Koeiman, bendiciona bo ta. Bo ta den e, bo ta kanando den e sombra di Todopoderoso. Anto hopi kos ta bini bo, bo mester tin persekushon ku prueba. Pero kòrda, Pablo ku Hesus tambe nan kaminda ta fásil. Esteban nan kaminda ta fásil, pero nan para firme pasobra e bèrdat, e bèrdat ta fuerte. Anto ora bo ta straha e bèrdat, e lus ta resplandesé, e skuridat no por komprendé. Nan ta papia malu di bo, hasi redu di bo, anto nan ta gana riba bo. Anto ora bo sa kon bon Dios ta, pasobra nan mester t'ei. Aleluya! Un dia bendishoná pa bo. Bo kas i bo yunan tur ta bendishoná si dela. Tene duru na Dios, aleluya! Gloria na Dios! Tata nos ta bin ku nos ruman Eugène Jansen. Aleluya! Danki Señor, o Dios! O Tata, o Raba Santo Dios, aleluya. Danki Tata, e ta bin den su holy, den su santidad. Danki Tata, o Dios, pa bini Eugène Jansen den mente aki. Bendiciona te Eugène Jansen como pastor, o Dios. Pastor Eugène, gloria na Dios, Tata, danki, o Dios, pa e mente aki. Danki Tata bo poder, danki o Dios bo gloria, danki o Dios Tata bo guia, guia di bo Spiritu Santo cu guia Eugène pa tonto cu nos den bo presencia, engrandecendo bo nomber, na bo tur honor y gloria pasobra mi sa o Dios e pan di cada dia ta di bo, bendiciona bo ta Eugène e meinte ki Tata cu tur cos ta di bo, e e intervencion divino den meinte ki Eugène, bendiciona bo ta e meinte ki ta di Dios, e meinte ki ta poder, e meinte ki ta glorioso, aleluya. Danki Tata. Danki Señor oh Dios pasobra Eugène bendishoná bo ta. Eugène ta bendishoná. Ku ta huntu ku nos Señor oh Dios den mente aki Señor oh Dios. Pasobra bo dentro di bo Señor. Aleluya. Danki Tata oh Dios. Rumannan bo menshoná nomber di Eugène Jansen dilanti e trono di Dios. Danki Tata. Danki Tata pa bidi Eugène. Danki Señor o Dios pa bidi Eugène Jansen su kasá Monica Jansen Rodriguez. Danki Tata o Dios pa nan yuna nan kas den Rotterdam West Señor o Dios. Danki Tata o Dios pa boluntad den den bida di Eugène awe. Danki pa su trabou su kas. Danki, o Dios, pa e nomber, e nomber di bo tur nomber ser menshoná den su bida e mente aki. Danki, Tata, Eugène Jansen e mente aki, Tata, ta bendishoná. Danki, o Dios, pa bo palabra ku a bira bibu den su bida. Danki pa sabiduria i konosementu den e mente aki, Señor, o Dios. Eugène, tremendo. Tene duru na Dios. Eugène, e mente aki, e mente aki ta un toke speshal. E Januari ta bentá patras, Eugène. Awor ku nos bai tur tur, Eugène. Nos bai tur tur den februari aki. E boluntat di Dios tin ku ser kumplí. Pará firme den unidat i un akuerdo, Eugène. Un dia bendishoná pa bo, aleluya. Gloria na Dios Tata nos ta bini. Kenneth, mi sa ku bo tin Kenneth, danki. Tremendo bo ta sacerdote Kenneth, pero mi ta hasi orashon pa tur e otronan, pero no sa ku bo tin. Bo ta bo tak bo por e boluntat di Dios riba bo bida Kenneth, aleluya. Nos ta bin, oh Dios. Tata nos ta bin ku nos ruman awor aki, laat mi wak. Nos ta bin ku nos ruman. Sheritza chinga, aleluya. Gloria na Dios, Tata danki Señor, oh Dios. Pa bini Sheritza chinga den mi hende aki. Bendiciona ta Sheritza chinga den mi hende aki, Señor, oh Dios. Hunto cu nos den mi hende aki, Señor, oh Dios. E voluntad di Dios den bo bida, Sheritza. E palabra di Dios ka bira bibu den bo bida, Sheritza. E mentenan tur, oh Dios, cu bo mente ta bini directo riba nos, cu ta bo rumannan tur, yama Spiritu Santo, danki. Cu te ta guia bo den momento ki, aleluya! Gloria na Dios Tata, e poder di Dios cu ta ministra, ministra di tur meinta, sine ki o Dios dor di ministerio mi ta bendiciona e canal aki, o Dios caminda ami Pastor Elton Jansen, mi casa Profeta Soraida Jansen, o Dios nos tur ta dos limpi anto puro, pa tur hende ricibi locual cu nan curason ta desea, locual cu ta ocu, locual cu ta bincha riba, cu ta divino. Danki Tata, o Dios, pa e intervencion divino. Den e mente di Dios, Dios a risa sin huntu ku nos, Tata pa su pan di kada dia. Anto nos rumannan tur, den unidat un akuerdo ta grita na Dios, Tata, danki, o Dios, pa bini Sheritsa Chinga. Danki, Señor, o Dios, pa e boluntat di abo den bini Sheritsa Chinga. Danki, o Dios, pa su yunan, su nietonan, su kasá, tur dia di nobo, bo kompashon ku bo miserikòrdia. Danki, o Dios, ta bo kuminsá lokual ku bo kuminsá den bini Sheritsa, o Dios. Nada un poquito mitar paso ta bo voluntad. Se dice asinda un ta boceta, un ta boceta lo ceseta. E oracion ke adoracion ta un comunicacion completo delante trono di Dios. Tata, oh, ministra den su bida. Tata, e curason ta abri. Tata, e tin hamber cu sed. Tata, tata, papia, Sherita, papia cu Dios. Papia cu Dios. Bo por ta na bo trabao, bo por ta unda cu bo ta. Pero laga papia cu Tata den bo tur Tata. Pasobra e sa tur cos. Pero e ka tende, oh Dios, tur kos bin pa bo mes boka. Pasobra einan e liberashon ta tuma lugá, einan e bèrdat ta ser liber. Papia Sheritz, aleluya! E mente ku Sheritz bo ta un dia tremendo, bo ta un dia glorioso, bo ta un dia bendishoná. Sheritz bo mia chinga kompleto ta bendishoná. Tur salú, tur kos, oh Dios, ku ta igual den momento ku bai keda seku. Pasobra tur dia nos ta delante trono di Dios, den unidat di un akuerdo. Bendishoná bo ta, Sheritz, aleluya! Gloria na Dios, si Señor. E ta bendiciona bo grandemente, aleluya. Gloria na Dios, aleluya. Si mi Dios, si mi Señor. Asina cu nos Dios lo ministra den mi spiritu tambe. Oh, Tata, ta bo poder, ta bo poder, ta bo purificacion con, ta bo Dios con tanto, Dios. Ta bo ministra, Señor Jesus. Bo poder ta grande, aleluya. Gloria na Dios, ta bo ministra. Danki. Risto un dia bendiciona pa bo. Nos ta bin cu nos ruman, aleluya. Nos ta bin cu nos Johanny Trappenberg, aleluya. Gloria na Dios, Johanny Trappenberg, un dia bendiciona pa bo. Un dia tremendo, un dia glorioso, un dia caminda poder di Dios, Johanny Trappenberg, e meinta di 26 di januari 2026, Johanny, bo sa, bo sa e palabra di Dios ta fuerte, bo sa cu e palabra di Dios ta guia nos tur hunto. Bo sa ku manera lo por lanta meinta so so haña e orashon ke situashon ku e akuerdo ku nos ta tene ta bin den momento pa tur sali yama Dios danki pasobra e spiritu di Dios ta mèkta ku ei kaba einan tin nada di karni pasobra karni nan tin na krus kaba anto e spiritu ta guia bo huntu ku bo rumannan ku ta den komunion di unidat ku akuerdo yama Dios danki so haña Gloria na Dios Tata meinta ki ta un meinta tremendo un meinta spesifik un meinta ku nada nada palabra ku nada nada Specifiek, guiá, guiá den e presencia di Dios. Bai ni e shel habri. E shel ta abriendo te ai den bo cas caminda bo ta. Pasobra ora ki nos tur den unidad ta inmenciona bo nomber dilanti e trono di Dios. Tata danki Señor o Dios pa mi di su wai mi tra bo tera. Danki Tata o Dios pa mi di su yunan, su nietonan Señor o Dios, su cas, e e e e e ministerio di dje Señor. E voluntad di abo den su bida Señor o Dios. Danki, o Dios, tur lokualnan, o Dios, ku tin ku sosodé, o Dios, ta di abo den su bida. Bendishoná Showaini Tapoberg ta e meinta ki Tata, e meinta di poder, e meinta glorioso, e meinta ke sa, Señor, o Dios, ke te tun porta, e meinta se sa, Señor, o Dios, ke den obedensia ta, o Dios, Tata, o Dios, pa bo boluntat ser kontinuá. Dor di dje den bida su yunan ku su nietonan, o Dios, den tur su ser kerinan. Tata, danki, o Dios, ku bo siña, o Dios, e sabiduria i konosementu, o Dios, Tata, ku ta divino e ta. Bendishoná bo ta Shoaine mente ku tur ben ta bendishoná. Un mente ku e palabra di Dios ta bira bibu, ta ministrá, ta manifestá. Yega un kaminda manda den bo yega transformá i kit kambia tur kos ku tin ku ser kambiá. Den e nòmber di Yeshua e mente ki ta ta danki Señor. Danki, o Dios. Danki, o Dios, ku tabata siñando nos, Tata, o Dios, nos tur huntu. Danki, o Dios, Tata, ku Shoaino, o Dios, sa, o Dios. Tata, o Dios, ta kada momento, Señor, o Dios. Kada momento, o Dios, ke menshoná bo nòmber, algu tin ku sosodé den bida di Señor, ku su nietonan. Danki, o Dios, ku bo siña, ku bo siña Shoaino Trapenberg, Señor, o Dios, Tata, e trabou ta di abo. E karga ta di abo, tur kos ta di abo, pa tin su rus. Prioridat ta di dje, Señor nos Dios, pa bini den bo presensia huntu ku nos i hasi tur petishon na bo. Joan e momentu ku e shelu ta bri, papia nos Dios, angel ta subi ba. Dios ke tende bo stem i Dios ke keda tende lokual ku bo ke pe hasi. Aleluya! Bendishoná bo ta, Joan, e mente ki, e mente ki ta mente tremendo. Anto bendishoná, aleluya! Gloria na Dios! Aleluya! Gloria na Dios. Tata, danki Señor. Bo poder ta grandi anto tremendo. Aleluya! Asina, Señor, asina, rumannan. Asina ki nos ta ministrá tur meinta. Asina ki nos ta huntu tur meinta. Asina ki ruman ta un kurpa. Un tin kuenti? No, mi pastor un ke pa mi bini. No, mi boso koe pasobra mi ta bai un misa kaba. Nos no ta misa. Nos no ta misa. Nos ta orashon nos ta hasi. Dios ke pa tur hende tin un relashon íntimo ku Dios den nan kas. Nos no ta iglesia. Ke men buenan di iglesia no tin nada di bisa bo pasobra esaki ta den bo kas bo ta. Anto ta e komunion ku Dios. Por ta bo ta nonchalant, por ta bo ta flow, por ta bo ta na bo por lanta tormenta. Pero Dios ta buta esaki pa trese bek e disiplina di orashon pa tur meinta bo sa ku nos den. Tur meinta bo ta bini yama Dios danki. Bo apòstel un tei, bo pastor ta drumi ainda òf lei trenta i tempu mes e sa ku bo tei. Pero nos ta bini di Dios. Amen. Nos ta ministerio mi ta bendiciona pa haci oracion. Hopi hende, hopi ruman, hopi hende no sa cu nan por bini pasobra nan pastor ta bay bisa papia malu cu nan. Nan pastor no ke, nan apostel no ke. Pero bo apostel cu bo pastor no ta cuba tur mainta. Nos no ta misa, nos ta enkurashá bo bai bo iglesia, basta nan ta prediká bèrdat. Nos ta enkurashá bo bai e iglesia pa pa bo tuma parti di e kurpa, pa bo ta bo rumannan. Pero esaki ta orashon. Esaki pa ta den bo kas. Esaki ta pa bo kuminsá e relashon íntimo ku Dios por ta ku bo bira nonchalant, por ta ku masha tempu bo ta resa meinta. Amèn. Anto nos ta sali hasi un orashon básiko ku bo, anto menshoná bo nòmber den unidat pa e shelu abri den bo kas pa bo por papia na Dios, pasobra den un akuerdo bo ta. Nos tur ta huntu ku bo spiritual. Un ta den misa bo ta ku tur e rumannan ku mantene lei. Pabia ku mi ke bisa bo ku bo apòstel òf bo pastor bisa bo ke mishi bo mente riba e ora den orashon, pasobra bo tin ku bo te hunta bo ta keda abo tei. Bo tin ku bo te abo ta hunta kome komenta. Bo ta pasobra aki ta nos ta huntu un kurpa ta un ta hasi nada ku a iglesia bo ta bai, un ta hasi nada ta ken pa bo pastor, pasobra bo pastor ku bo apòstelnan tur sa ku ta un kurpa e mester ta. Ta hende pensamentu di hende. A trese e difusion ku, No, mi ke bo pa di so. No, den Cristo ta asina. Den Cristo nos tur ta ruman. Nos tur ta tuma parti na e kurpa di Cristo. Aleluya! Nos tur ta tuma parti na e kurpa di Cristo. Aleluya! Amen. Nos tur ta tuma parti di e kurpa di Cristo, ruman. Amen. Un ti cuenti nada bobo. Si, nos tur ta tuma parti di e mesun curpa cu ta e curpa di Cristo. Esaki den bo cas. Ta esaki ta bo kas. E ministerio no ta kuminsá na bo iglesia, e ta kuminsá den bo kas. Abo ku bo yunan ku bo ser kerinan tin ku kuminsá tin pas, tin ku kuminsá tin bon armonia, tin ku kuminsá tin tur kos. Amen. Tin ku kuminsá tin tur kos. Mi ke pa mi rumannan tur komprondé masha masha bon mes. E meinta aki bo apòstel ku bo pastor lo ta drumi ainda òf el a bai traha. Por bin un dia, dos dia ku pero importa tur dia. Nos ta tur dia den orashon meinta, mesun ora pa trese e disiplina, pa trese e disiplina, pa trese òrdu i pa bo kuminsá adoptá bo mes. Na estudio bíbliko, di unidat i un akuerdo anto un relashon íntimo ku bo tin ku lo bo tin ku Dios ta pa bo yunan ku bo kas kompletu haña shalom i pa ta bendishoná. Amen. Ta p'esei, rumannan, kòrda esaki masha masha bon mes. Nos ta den tur iglesia. Tur apòstel ku ta bèrdat, tur pastor ku ta bèrdat, ku ta bèrdat bíbliko. Pero e momentu meinta aki ta di abo e ta. Bo ta bo kas. Mesun ora nos tur ta un. Kòrda bon, nos ta den un status ey den Delft nos ta biba, no ruman? Den Delft nos tin por ta den orashon ku nos dos tres hende. Pero tur nos hendenan ta rond Hulanda, di Groningen te bai ku Roosendaal te Den Haag. Nos tiene na Kòrsou, tantu na Kòrsou, tantu na Aruba, tantu na Boneiru, tantu na Sint Maarten. Ey, bo sa no komo ne? Pasobra tur ta kompra un esaki bo no por tin kuenta e duna na niun hende ku ta na Dios so. Bo apòstel ku bo profeta no por stroba bias esaki. Guarda bon, esaki ta e komunion ku abo nos ta yuda pa bo kuminsá ku Dios. Tur meinta, enkurashá bo otro rumannan tambe bini mente esun ku bo sa ku ta bisa semper, Ay, mi ta hasi orashon tur dia pa bo. Amen. Nee. Bini pa bo sa ku ta bèrdat. Bisa nan, no, nos tin un grupo, nos tin un grupo di orashon tur meinta. Invitá nan bini. Invitá nan bini orashon tur meinta. Anto ku nan bisa bo, no, pastor un ke, pa, awel, awel, den bo kas, bo pastor ku bo apòstel bo bisa bo nada. Ei den ta abo ta pastor di bo kas. Den bo kas tabata pastor, tabata e profeta, tabata tur kos den bo kas. Abo tin ku tende di Dios anto pa ministrá den bo kas. Bon pa bo ta bo apòstel ku bo pastor entre abo ku Dios. Entre abo ku Dios ta Hesus. Anto e komunion ei bo mes tin ku den bo kas. No abo ku bo apòstelnan ta bira nei. Abo ku Dios. Amen. Anto bo ta bisa den nomber di Hesus, ke men Hesus ta intercede bo oracion n'e Tata. Esey ta e team ku bo tin den bo kas. Anto nos aki a bini pa sostene, sostene bo, pa enkurashá bo bek, pa bo kuminsá esey bek den bo kas. Amen. No pa bo keda Nee. Amen. No pa bo, nee. Comprende nos bon en amen. Mi ta resa e típico na aki tormenta pa o pa despues mi cabe resa pa bo, bo meta keda ku bo peticionnan den bo oracion. Pasobra mi ta mi so, nos ta hopi. Nos ta hopi pa enkurashá otro. Amen. Gloria na Dios. Danki Tata o Dios pa lema hende ki pa nos ruman Shairon Young. Aleluya. Gloria na Dios. Bendishoná bo ta Shairon Young e 26 di yanüari ki. E 26 di yanüari ki Shairon ku bo bini den presensia di Dios huntu ku tur bo rumannan pa engrandesá nòmber dje Tata o Dios Tata pa e ministrá den bo bida. Danki Tata o Dios e sabiduria ku bo duna Shairon ke lo komprendé Ku e palabra di Dios ta tur kos. Bendishoná bo ta shaironemente ki ot ku o trata ku e palabra bira bibu den bo bida anto ministrá. Anto ministrá i yega un kaminda mandi e no por yega nunka den nòmber di Kristu Hesus Tata danki Señor. Danki Tata o Dios Tata laga nos tur menshoná menshoná ban menshoná e. Den nòmber di Shairon Yanga den mente aki. Danki Tata o Dios den un akuerdo nos a trese Shairon Yanga dilanti bo. Danki Tata o Dios pa Shairon su bida. O Tata bida di su yunan, bida di su kasá, su bida matrimonial, su trabou, su kas. Danki Tata o Dios bo boluntat den su bida, o Tata su ministerio. Tata danki o Dios kubrí ku e sanger di Cristo e Señor o Dios. Danki o Dios pa e orashon spesifiko o Dios den mainta aki Señor o Dios. Nada nada rondó, nada nada pero e bèrdat Señor o Dios. Danki o Dios pa e kaminda ke ta kana e sa o Dios e potenshal di abo den dje i e lus ka resplandesé riba su kaminda. Danki o Dios pa kada meditashon di su kurason o Dios i e palabra ku sali for di su boka awor aki huntu ku nos den un akuerdo Tata lo ser kontestá. Bendishoná e ta Señor o Dios Tata e profundidat di bo palabra ku su revelá den su bida i e misterio di bo evangelio o Dios. Danki o Dios Tata e dia djawe ke ta kubrí kompleto ku e presioso sanger ku a ser dermá for di Kalvario ku a bin direkshon i subiendo e Jehová Shalom, e Jehová Rafa ta riba su bida den su kas, ta riba bida di su kasá. Aleluya! Un dia bendishoná pa bo den bo trabou, ruman. Sigui papia ku Dios pasobra e shelu ta bri. E komunion ta íntimo, nos tur ta hunta, dor nos a menshoná bo nòmber, Shairon, anto angel ta subi ba. Papia ku Dios e deseo di bo kurason. E deseo di bo kurason ku Dios sa di dje kaba, pero Dios ke tende sali pa bo boka. Menshon'é dilanti e trono di Dios, aleluya. Un dia bendishoná pa bo, ruman. Den nòmber di Yeshua Mashiach, Dios di gloria, aleluya. Danki, Señor. Danki Tata, oh Dios, bendiciona ta Shairon Yanga den mente ki Tata, cu bo palabra bira bibo Señor oh Dios y bo boluntad ka ser cumpli. Tata nada nada di hende Señor oh Dios, pero tur cos ta di abo, den e nomber di Cristo Jesus oh Dios. Tata nos ta bin oh Dios cu nos man Randolph Sench aleluya. Gloria na Dios Tata danki Señor. Danki Tata pa bay Randolph Sench mente ki Tata hunto cu nos Tata 26 di januari 2000. 2000 Señor oh Dios 26 djaluna Señor oh Dios Randolph Sanchez sa oh Dios tur mento hunto cu su rumannan dilanti e trono di Dios Tata caminda tabata ministra caminda tabata papia Señor oh Dios Tata caminda sa ki importante oracion ta den un acuerdo di unidad oh Dios hunto cu tur bo rumannan den e nomber di Yeshua Mashiach mente ki tur mento bendiciona tur mento Señor oh Dios caminda bo palabra bira bibo anto Tata algo nobo a sosode Danki Tata oh Dios cu nos tur den unidad un acuerdo grita na Dios Tata danki Señor. Danki Señor oh Dios pa bida di Randolph Senchi. Danki Señor oh Dios e palabra ta bibo anto bo boluntad ta di abo ta Señor oh Dios. Danki Señor oh Dios tur locualnan oh Dios cu ta continua den mente kita di abo Señor oh Dios. Bendiciona ta Randolph Senchi mente ki Señor oh Dios bo palabra ka bira bibo oh Dios Tata en nomber di Cristo Jesus ministra. Ministrá den mente ki Señor, o Dios, riba bida dje ruman ki. Tata, laga bo palabra, o Dios, yega un kaminda, Señor, o Dios, Tata, o Dios, dor di dje, den bida su yunan, su nietunan, o Dios, Tata, ku nada, nada buka den meskos. Nan lo tin éksito i prosperidat den tur lokual ku nan hasi tur dia di nobo. Danki pa e kompashon i bo miserikòrdia. Danki, o Dios, pa e orashon di Randolph den mente ki Tata yega un kaminda manda den por yega. Bendishoná bo ta Randolph den mente ki e palabra di Dios ka bira bibu anto ministrá. I algun kaminda, Señor, o Dios, kaminda mandi e no por yega, anto posishoná su mes den nòmber di Cristo Jesus, o Dios. Danki, Señor, o Dios, Tata, kubrí ku e sangre presioso. Danki, o Dios, ku Randolph ta kanando tur dia, o Dios, pa yega mas serka di Bo. Den e meinta aki, Señor, o Dios, bendishoná ta Randolph Senche e meinta aki. Tata, ku Bo palabra bira bibu, anto posishoná i yega un kaminda mandi e no por yega den e nòmber di Cristo Jesus. Un dia bendishoná pa bo, Randolph. Aleluya! Tata, o Dios di gloria, asina nos ta bini ku nos ruman Kenneth Mackay tambe, aleluya. Gloria na Dios, Kenneth, un dia bendishoná pa bo, Tata, tanki, o Dios. Tanki, Tata, o Dios, pa bini Kenneth Mackay den mente aki. Tanki, Tata, o Dios, palabra di bo a yega pibo, o Dios, tanto toka Kenneth fei trampan ku Kenneth Sound ku su rumannan. Ministerio mi ta bendishoná den unidat un akuerdo ku ta su pan di kada dia den nomber di Cristo Jesus, e mente ki, Tata. Bendishoná ta Kenneth Makaya mente ki tata ka bini huntu ku nos pa engrandesé bo nòmber na bo tur honor i gloria pasobra e poder ta di bo, e poder ta bendishoná, e poder o Dios Tata o Dios ta divino. Danki Tata o Dios ku nos tur den momento aki, nos tur den momento aki Tata bai gradisí. Yama bo danki Señor o Dios, yama bo danki o Dios e boluntat di abo ka ser kontinuá den e nòmber di Cristo Jesus o Dios di gloria Tata. Ministrá, Señor, o Dios. Tata, ministrá e mente ki, o Dios, e mente ki den bida di Kenneth. Danki, Tata, pa bida di su yunan, su nietonan, o Dios, e famia Mackay, e famia Pers, tur ku ta rònt di dje. Ku e Palabra di Dios ta bira bibu, anto ministrá yega un kaminda, o Dios, manda e nun por yega. Danki, o Dios, e dia djawe, 26 di yanüari. 2026 djaluna, o Dios, ultimo siman di yanüari, Kenneth, e yanüari tabata bendishoná. E yanüari, o Dios, kuminsá algu tremendo. E 2026 aki, e febrüari ku ta bini aki, nos ta bai p'e sendé, sendé, Kenneth. P'e palabra, o Dios, pa ministrá yega un kaminda mas den ti por yega, anto bira bibu. Famia Pérez, famia Wanga, tur e famia Macairo ta bendishoná i bo yunan tremendo. Kubrí ku sanger kompleto, aleluya, den nòmber di Kristu Hesus. Tata Santu, nos ta yama bo danki tambe, o Dios, pa nos ruman Nathaniel Tilman den mi inti, aleluya. Gloria na Dios, sí Señor, o Dios, Nathaniel Tilman huntu ku nos den mi inti, ki engrandesendo bo nòmber na bo trono di gloria, pasobra e poder ta di bo. E poder ta grandi anto poderoso. Anto Nathaniel Tilman tambe a komprondé sa, Señor, o Dios, huntu ku nos. Huntu ku su rumannan den unidat, Tata, engrandesendo bo nòmber, na bo tur honor i gloria, i bo poder lo ta tremendo. Tata, danki, o Dios, Tata, pa bendishoná ku bo ta, Señor, o Dios, ku Nathaniel Tilman, Señor, o Dios, Tata, sa, o Dios, ku tabata Dios Todopoderoso den mainta aki. E 26 di yanüari ki 2026 djaluna. Nos tur ta engrandesé bo nòmber i ama bo danki, o Dios, ku Nathaniel Tilman a komprondé i sa ku e Palabra tin poder, ku e Palabra ta glorioso, ku e Palabra riba un kaminda manda e nun por yega den e nòmber di Cristo Hesus. Tata, e mainta aki, e mainta aki bendishoná Nathaniel ta. Laga nos tur menshoná e nòmber di Nathaniel tambe dilanti e trono di Dios. Tata, danki, Señor. Danki, Señor, o Dios, pa bini Nathaniel Tilman. Danki, o Tata, o Dios, e palabra di bo kabina bibu kaminda saya ku kaminda mantende no por yega. I kambia tur kos, Señor, o Dios. Kambia tur kos den bo boluntat. Den nomber di Cristo Jesus, o Dios di gloria. Ministra, Señor, o Dios. Ministra na e mente aki, Señor, o Dios, Tata, kaminda ta bo poder. Ministra den bida di Nathaniel sabiduria i konosementu. Tata, un sanashon kompleto, o Dios di gloria, e mente aki, Tata. Bendishoná Nathaniel ta den mente aki, Tata. Oh Tata su yi su su kas su kas su mama su su rumannan oh Dios Tata su den den Vlaardingen no ta bendishoná aleluya gloria na Dios Nathaniel Tilman e mente ki e mente ki un dia bendishoná papa aleluya den nomber di Cristo Jesus aleluya gloria na Dios Tata nos ta bin ku nos ruman oh Dios Mirna Brown bo t'ei gloria na Dios Tata danki Señor danki Tata oh Dios pa bini Mirna Brown den mente ki. Danki Señor o Dios, Mirna Brown tambe hunto cu nos Tata sa. Mi no por no comprende boluntad di abo, o Dios Tata, den mi inta aki ministrando, ministrando den su bida, o Dios, pa yega un camino manda den por yega, pa cosnan nobo sosode. Den e nomber di Yeshua Mashiach mi inta aki Mirna Brown un dia bendiciona bo tin, pasobra e Spiritu di Dios ta guia bo hunto cu nos den e presencia di Dios, pa e palabra bira bibo, anto bo baña bo toke special riba e dia djawe. Danki Tata o Dios pa bida Mirna Brown den mainta aki. Danki Tata o Dios pa Tata pa bida su yunan Tania, Tania o Mistica y su nietonan tur. Danki o Dios pa e sanger di e Mesias den mainta aki den su cas. Danki o Dios e boluntad di abo completo. Danki Tata o Dios Mirna Brown o Dios a comprende y sa caminda ta awo ki ta e presencia di Dios. Mirna Brown bo sa caba hunta bo seta na bo na bo curpa pa algo nobo sosode. O Tata, nos ta lanta bin kontra tur yugo desigual ku tin ku pai di kaminda na bin den nòmber di Kristu Hesus. Mirna Brown e menti ke bo tene bendishoná. Aleluya! Gloria na Dios. Nos ta bin ku nos ta bin ku Mistica Brown, Mistica Van Arnold. Tata e menti ki Mistica Van Arnold tambe huntu ku nos, Tata, den nòmber di Kristu Hesus. Engrandesendo bo nòmber. Na bo tur honor i gloria, Tata, pasobra e poder ta di bo, e gloria ta di bo. Tur kos ta di abo, Tata, oh, bendishoná ta Mistica Van Arnold ta bin huntu ku nos, i nos tur ta grita den unidat i un akuerdo, Tata, danki, oh Dios, danki pa bida Mistica. Danki, Señor, oh Dios, ku Mistica Van Arnold tambe komprondé sa, Señor, oh Dios, tur poder i e gloria ta di bo. Danki, Tata, oh Dios, Tata, pa bida su yunan, su mama, su rumannan tur, su ser kerí tambe. Danki pa su kas, danki pa e pas i amor i e grasia den su bida. I den su kas. Danki, o Dios, ke ta bendishoná den su trabou. Danki, o Dios, pa bo angelnan ku lo kampa na rònt djawe, o Dios, Tata, pa su kaminda ke ta kana ta un kaminda tremendo pa yega mas serka di bo. Danki, o Dios, Tata, pa sabiduria i konosementu ke ta haya diariamente, Señor, o Dios. Tata, pa su camina, su caminata ta bendiciona, oh Dios, y ta tambe den perfeccion. Tata, danki cu bo a laga e comprende, oh Dios, e boluntad di abo, oh Tata, cu tin cu cumpli den su bida, Señor, oh Dios, ke por yega caminda abo ke p'e ta, y le tin un dia bendiciona, aleluya. Den e nomber di Cristo Jesus, aleluya. Un dia bendiciona pa abo, nos ruman stima, aleluya. Mistica pa bendiciona bo ta, aleluya. Nos ta bin cu nos ruman Ruthmila Medani La Cruz, aleluya. Danki Tata, oh Dios, pa bidi Ruthmila Medani La Cruz den mente aki tambe. Ruthmila Medani La Cruz den mente ki un dia bendiciona pa bo. Pasobra Ruthmila Medani La Cruz den mente ki tu mente tremendo, to glorioso, to bendiciona. Tata Santo, nos yama bo danki, oh Dios, Tata, pa Mira Medani La Cruz ka ser guiado dor Espíritu Santo 26 di januari ki 2026 djaluna Señor nos Dios Tata pasobra e sa e aña 2026 ki e januari ki tabata tremendo anto e e februari ki nos tur ta bai pientra Mira Medani La Cruz hunto ku nos tambe sa Señor nos Dios ki bendiciona ta oh Dios pa nos tur tur dia den unidat di un akuerdo Tata pa bo bo ministrá dor di dje den medio su yunan ku su nietonan den bida di Mustafa su kasá den e unidat di oh Dios di nan matrimonio. Danki p'e pas i armonia Señor oh Dios Tata ku su bida kompleto i su kas kompleto a kubrí ku e presioso sanger ku ta e sanger di e Mesias i e trabou di bo oh Dios lo ser ministrá oh Dios den su bida i Tata pa su famia oh Dios su rumannan tur la krus tambe ku lo ta bendishoná i Tata pasobra nan lo mira E trabou tremendo di abo den mi drut mira tantu ku ta bo gloria. Un ta gloria di nua den nomber di Cristo Jesus e mente aki. E mente aki bendiciona bo ta Rutmila Pers, Rutmila ama la Cruz Medani den e mente aki ku e palabra di Dios ta bira bibo anto ministra den un manera supernatural den bo bida manera semper. Un dia bendiciona pa bo ruman. Aleluya ki tremendo Dios ta aleluya. Pasobra ta Dios a scoge nos, ruman. E palabra di Dios ta bisa den Juan, den buki di Juan 5, versiculo 16, cu ta conta, Boso no a scoge ami, ma ami a scoge boso y nombra boso pa boso bay duna fruta y cu boso fruta lo keda. Y pa tur loke boso pidié e Tata den mi, den mi nomber, e duna boso. Aleluya! Pasobra Hesus ta bisa. Den buki di Juan dieskuater, versíkulo bintitres, Hesus a bisa, Si un hende stima mi i warda mi palabranan, mi Tata lo stim'é i nos lo bin serka dje i biba serka dje, i e bèrdat lo ta biba den dje. Aleluya! Gloria na Dios Tata, nos ta bin pa nos ruman ku nos ruman Job Steba. Danki Tata, o Dios, e meinta ki Tata Job Steba huntu ku nos tambe tur meinta. Danki Tata ku bo a guia Job. Ku ora fe ora yo prontamente ta kòrda e orashon, e orashon ku ta bendishoná huntu ku tur su ruman den unidat ku tin poder. Danki Tata, o Dios, ku bo Spiritu Santu a kuminsá guia Job Steba, ku Job Steba komprendé ku ta te porta pa e evangelio por drenta dor di dje ministrá, ministrá den bida tur e Stebanan, den bida Etienne, den bida Luson, den bida Ange, den bida tur e Stebanan, o Dios. Den nòmber di Cristo Hesus, amen. Danki Tata, nos ta yama bo danki, Señor. Danki Tata bo palabra bo bolontat o Tata den nan bida den meinta ki alelu den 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 Job Steba su meinta laga nos tur grita na Dios yama Dios Tata danki o Dios pa bida di Job Steba danki Tata o Dios pa bida di Job Steba su yunan su nietonan su ser keri su trabou su kas su auto su kaminata o Dios onderweg i bai su trabou bo angelnan ta kampa na rond di dje o Dios protege Kontra tur lokualnan desigual ku ke bin riba dje. Danki pa su mente, Señor, o Dios, ku bo a transformá. Danki, o Dios, pa e bida nobo ku el a kuminsá, o Dios, un bida den Kristu. Danki, o Dios, e boluntat i sabiduria di abo ku ta nobo nobo den su bida. Bendishoná ta Job Steba den mente ki tata e palabra di bo ka bira bibu, ku a ser ministrá, o Dios, den mente ki den su bida. Tata, danki, o Dios. Danki, o Dios, e palabra di bo, Dios, Tata, di sabiduria i konosementu ku Job ta enkontrá tur meinta huntu ku nos den e presensia di bo. Tata, o Dios, ku nada lo keda meskos den su bida. Tata, den su bida diario, Señor, o Dios, i den su trabou tambe. Tata, danki pa e promoshon ku bo lo tin p'e. Danki, o Dios, pa e unidat i e pas i harmonia tremendo ku bo kuminsá den su kas. Danki, o Dios, Tata, o Dios, Tata, p'e shalom den su bida i su yunan, Señor, o Dios. Danki, o Dios, pa éxito i prosperidat den bida i su yunan, o Dios. Unda ke yega, le ta un bendishon. Den e nòmber di Cristo. Hesus e mente ki Señor o Dios Job Steba bo tine bendiciona bo tin caminda palabra di Dios ta bira biba nto ministra y algun caminda manden un pa yega y caminda tin poder den e nomber di Yeshua Mashiach mente ki Tata danki o Dios danki o Dios cu tabata Dios todopoderoso y locual cu bo cuminsa nunca por keda na mitar bendiciona bo ta Job e mente ki e mente ki 26 di januari 2026 Un dia bendishoná pa bo, pa bo rumannan tur, bo famianan tur. Steba ta, e famia Steba lo ta bendishoná. Aleluya! Gloria na Dios! Danki Señor! Aleluya! Aleluya! Danki. Sí, aleluya. Lo pidi un dia bendiciona pa bo. Gloria na Dios, si Señor. Asina. Aleluya. Ruman, ki bes rumannan si mi mi ta completamente sana, pero ainda e ta bi ke mi mi ta henter dia sana, asina mi bin den presencia di Dios ku mi tin ku hasi trabou, anto e ta e e e tosamento, e nistra ke cosa ta bin. Amen. Pero mi sa. Mi sa ku mi sa e e kon aki nan mester te ora bo ta sirbidó di Dios no keda ta fásil pero bo ta tin viktoria pasobra nos ta den unidat un akuerdo aleluya aleluya nos ta bin ku Isaria wanga Isaira bo te aleluya gloria na Dios tata tanki Señor tanki tata o Dios pa mi hende aki Isaria wanga huntu ku nos tata bo bo boluntat ser kontinuá den mi hende aleluya. Gloria na Dios, sí Señor. Aleluya. Danki Tata, oh Dios, pa bo Spiritu Santu den mi hente ki Tata ka guia Isaira. Guia Isaira, oh Dios, pa tonto ku nos, Tata. Pa e palabra di bo bira biba anto ministra. Yega un kaminda i kaminda hende no por a yega, Señor, oh Dios, hende no por a guia. Pero Isaira si sa ferante mi hente, Señor, oh Dios, su mente ta bini riba nos. Riba su rumannan tur ministerio mi ta bendishoná pa nos ta den un akuerdo den unidat, o Dios Tata, danki. Danki Señor, o Dios, pa bo gloria, danki, o Dios, pa bo grasia, danki, o Dios, pa tur lokualnan di abo ku tin ku sosodé den mi hende ku debe di Isaria wanga. Tata, bendishoná ta Isaria wanga den mi hende ki Tata, o Dios, ku bo gloria, ku bo gloria lo bai riba dje ministrá i algun kaminda manda den un payega. Danki, Tata, o Dios, pa su pan di kada dia ku ta bin tur mente huntu ku nos. Bendicioná ta Isaira wangemente kitado, oh Dios, Isaira. Gloria na Dios, aleluya. Danki Señor. Danki nos grito den unidad. Yama Dios danki pa bida Isaira. Danki Tata pa Isaira wanga de mente ki Señor, oh Dios. Danki Tata, oh Dios, Tata pa Isaira su yunan, su ser querido, Señor, oh Dios, su ruman y familia wanga completo. Danki Tata, oh Dios, bo pa bo guia spiritual den e dia djawe. Danki Tata bo boluntat den e bida Isaria wanga den e mainta aki, oh Dios. Bendishoná ta Isaira wanga, oh Dios, Tata ka somete su mes tur mainta, tur mainta tonto ku nos, Tata, oh Dios, i grita na bo, Señor, oh Dios, i na bo, i na bo tur honor i gloria, i yama bo danki, oh Dios, Tata, pa ta hunto, Señor, oh Dios, den bo presensia. Yama bo danki, oh Dios, ku abo ta bai su dilanti guia su dia p'e. Tata, danki, oh Dios, p'e komunion íntimo ku bo tin ku Isaria na medio junto ku nos. Oh Tata, engrandesendo bo nòmber. Na bo tur honor i gloria, pasobra e poder ta di bo. E poder ta grandi, e poder ta misterioso den nòmber di Cristo Jesus, oh Dios. Danki, oh Dios, tur yugo desigual, tur kos ku ta di bo, ku ke bin riba dia djawe, oh Dios, riba bida Isaria. O Tata lo bai den nomber di Cristo Jesus tera seku. Danki Tata, o Dios Tata, 26 di januari ki e januari ta trae lombi saida. Henter luna bo ta huntu ku nos tur mente februari ki nos ta bai pe. Pasobra e palabranan ku Dios ta papia den bo bida tin ku por sona pasobra e spiritu di e spiritu di Jesus ta un spiritu di profesia. Anto Dios Dios Bijbel ta bisa den buki di Den boka Jeremia kapitulo un versíkulo sinku, ku Dios a konosé nos promé ku nos bai den barika di nos mama. Ke mei ta un profesia ku a ser papiá kaba, ke mei di Dios sa tur nos kaminata, tur kos ku tin ku sosodé. Tambe ta un spiritu di profesia. Aleluya! Isaida, Dios sa di tur kos kaba, i tur lokual ku Dios a menshoná den bo orashon ora bo ta papia, den bo relashon íntimo ku Dios. Ta kuminsá kontinuá e tempu apropiá yega den den febrüari. Kuminsá prepará bo mes pa e kaminda limpi anto puru ku Dios ta bai mustra bo. Kuminsá pa hasi bo oreanan skèrpi pa bo tende Dios papia mas limpi puru den bo bida. Aleluya! Un dia bendishoná pa bo kas i bo ser kerínan tur i Saira. Den nòmber di Cristo Jesus, awe ruman, awe ta un dia tremendo, awe ta un dia bendishoná, awe ta un dia grasia di Dios ta tremendo pasobra nos ta drentando den final di e e luna di yanüari, anto Dios tin hopi plan, Dios su miserikòrdia ta poderoso, Dios ta papia, su palabra ta bibu, aleluya, den e nòmber di Cristo Jesus, oh Dios di gloria, e poder ta tremendo, e poder ta glorioso, aleluya. Oh Santo Dios, ministra n'e mente ki Tata, aleluya. E mente ki tu mente tremendo, Tata, danki Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, Tata, nos ta bin kontra kada ruman, oh Tata, tur organo, tur organo den, oh Tata, den nos, di nos ser kerinan, tur organo di nos mes, oh Dios, Tata, n'e momento ki Tata, nos ta bin kontra spiritu di diabetiko. Den e nomber di Cristo Jesus, Señor nos Dios, e spiritu di e demoño di diabetico y nos ta lanta bin contra dje Tata y nos ta mar'é. E palabra ta bisa tur locual cu ser mará na tera lo ser mará den shelu. Tata, laga bo Spiritu Santu ministra, oh Dios Tata, e spiritu di diabetico, e demoño lo bai den e nomber di Cristo Jesus e cada curpa di nos ser kerinan, cada curpa di nos rumannan. Ku e demoño a bin buska modo di tuma lugá, den e nomber di Cristo Jesus nos ta dekretá, deklará sanashon riba kada, kada bida, kada rumannan ku tin e malesa ei, e lo bai den nomber di Cristo Jesus. Tata nos ta bin kontra e malesa artritis, tropes, malesa di wesu. Tata e demoño i tambe den e nomber di Cristo Jesus nos ta lanta bin ku outoridat i e poder di e Yeshua Mashiach i nos ta dekretá i deklará sanashon riba e kurpa ei i e demoño di atropos ku atritis tin ku bai laga e kurpanan di nos rumannan den e nomber di Cristo Jesus nos ta deklará sanashon. E órganonan tur tin ku kana den perfekshon. Nos ta bin kontra e doló di migrena, doló di kabes. Den e nomber di Kristu Hesus e mente kita e doló di migrena lo bai di kaminda la bin tera seku. E demoño lo ser kondená. Pasobra e kabes ta kaminda e palabra di Dios tin ku posishoná su kabes. Kaminda e hèlmu di bèrdat tin ku ser bistí. Den e nòmber di Kristu Hesus e demoño di migrena, tur nivel di migrena ku dolor di kabes tin ku bai laga e kurpa nan. Nos dekretá i deklará sanashon riba kada ruman, kada ser kerí. Ku e demoño ke bin buska moda di tuma tuma poseshon. Alelula, aleluya. Tras nos ta bin kontra e dolónan di pia, dolónan di rodria, miniskens, tur doló di pia den e nòmber di Kristu Hesus. Tras nos ta bin kontra e demoñonan tur ku ke bin kontra e dolónan di pia, strobe rumannan kana pa evangelisá, strobe rumannan kana den e bèrdat den e nòmber di Kristu Hesus. Nan tin ku e demoño di doló di pia i rodia tin ku bai. Traga e culpanan den e nomber di Cristo Jesus, aleluya. Nos ta decreta y declara sanacion den unidad y un acuerdo riba cada un rumannan su rodianan. Tata nos ta bin conte riba e brasanan, e man ke brasanan, cada dolor di man, cada dolor di brasa. Ku si nos por di stroba e mannan di bai na laira, alabá Señor, pa glorifiká Dios den e nòmber di Kristu Hesus, e demoño ku ta bin pa buska moda di stroba e brasanan di lanta den e nòmber di Kristu Hesus tambe tin ku bai tera seku. Tata nos ta bin kontra kada dolor di lomba. Ku e lombanan no por ta règt, nan ta keda doblá. Ku e lombanan ta buska moda di hasi doló. Ku e lombanan ta stroba e rumannan di kana ku nan ta keda sintá. Den e nòmber di Kristu Hesus, Tur doló i lomba, e demonio ku ka bini te den lomanan doblá i ku lomanan bo bira rèst, den nòmber di Kristu Hesus tin ku bai tera seku. Nos ta dekretá i deklará sanashon riba kada ruman, kada ser kerí di nos ku tin doló di lomba. Ya ta e momento ki Señor o Dios nos ta bini Señor o Dios ku dolónan di wowo. O Dios, date wowo ta bo lus. E wowo Señor o Dios ta bo, o wowo Señor o Dios ta ta bo ta ta bo mes i den nan Señor e nan e wowo tin ku resa palabra, e wowo tin ku komunikashon, e wowo bo ta mira e bèrdat. Den nomber di Cristo Jesus ta ataca un demonio cu ka bin strobe wowonan di mira di nos rumannan cu nos ser kerinan cu ta tuma parti di su curpa. Den e nomber di Cristo Jesus nos ta declara y decreta y declara sanacion y e demonio tin cu baila cu e curpa. Pasobra e curpa ta e tempel di Spiritu Santo e wowo tin cu mira pa resa palabra anto cu ta e luz cu tin cu resplandece. Den e nomber di Cristo Jesus, o Dios di gloria, mi hende ki ta nos lanta contra cada un spiritu di orea cu ta trece muda, cu ta trece, cu ta trece, cu ta, cu cada un hende cu ta muda. Anto, pero prome cu mi prende mi ta bisa, tur hende ciego haña bista awor aki. I nos ta bai kontra kada hende muda, kada orea ku ta tende bon, kada orea ku ta den direkshon di bai bira bai bira surdu. Den e nòmber di Kristu Hesus e demoño ku yama surdu nos ta mor'é. I tur lokual ku ser mará na tera lo ser mará den shelu. Trata un sanashon divino riba kada ruman, ser kerí ku ta sufri. Ku nan por tende bon. Ku nan por tende bo alabansa, nan por tende bo palabra. Ku ta tende stem. Den e nomber di Cristo Jesus, e demoño ku ta bin papia den oreja rumannan, pa nan tende kosnan robes, tende enemigu, den e nomber di Cristo Jesus lo ser dekretá i deklará sanashon. Sanashon lo tuma lugá riba bo orea awe. Awe lo bo kuminsá tende mas e enemigu. Lo bo kuminsá tende e stèm nobo, ku ta e stèm di Yeshua HaMashiach, e Dios riba tur diosnan. Aleluya! O Dios, nos ta bin kontra kada un. Un boka ta un boka ku por papia bon. Kada un ruman ka ya ataka. Kada un ku nan boka keda ku por papia bon. Den e nòmber di Kristu Hesus nos ta lanta i nos ta kondená kada spiritu, spiritu malu ku ke bini stroba nan di papia, stroba nan ku nan ta di lòk nan por hasi orashon, stroba nan ku nan bini den presensia nan por papia nada. Den e nomber di Cristo Jesus e demonio tin cu bay tera seco y lo ser condena den meinta ki aleluya. Tur organo lo traha den perfeccion den meinta ki. Gloria na Dios. Aleluya. Tata danki o Dios Tata tur dolor di spier tin cu bay den nomber di Cristo Jesus bo ta decreta sanacion. Declará sanashon riba e kurpanan ku tin doló di spir. Aleluya! Gloria na Dios Tata nos ta babu danki pa nos ruman Poppy Pasial. Danki Tata o Dios pa Poppy Pasial den mente kuntu ku nos Tata na Drachten. Tata o Dios bo Spiritu Santu ka guia Poppy den mente ki tantu ku su rumannan turmenta. Tata den bo presensa Señor o Dios Tata ku ta algu un rutina pa e di turmenta paso Tata e sa ku ta abo. Ku tabata doño dje dia, ku tabata doño di tur kos, i esai ta bin huntu ku su rumannan tur den bo presensia den unidat di un spiritu Tata pa engrandesé bo nòmber. Pa nan bo tur onor i gloria. Bendishoná Papi Pasial ta den mi hinte ki Tata e palabra di bo ka bira bibu ka ministrá den su bida i algu nobo ka sosodé. Bendishoná Tata Papi ta Señor o Dios Tata o ta sa ku ta bo spandi kada dia huntu ku su rumannan tur den unidat i un akuerdo Tata kaminda bo orashonnan o Dios ta poderoso. Ku ta ministrá tur di dje den bida su yunan, su nietunan, di tata di tur, o Dios, tur su ser kerido ku su famia parsial kompleto. Haleluya! Tata danki, o Dios. Danki Señor, oh Dios, Tata, locual cu bo haci, oh Dios, ta tremendo. Locual cu a sosode, oh Dios, taba cuminsa punta hende, Señor, oh Dios. Den e nomber di Yeshua Mashiach, mi a hinta aki, oh Dios, su minta tremendo. Bendiciona Poppy ta, oh Dios, Tata, un sanacion completo cu a tuma lugar. Bendiciona Poppy ta, oh Dios, Tata, mi a hinta aki, Tata, un minta tremendo, un minta bendiciona. Gloria na Dios, Tata, mi a hinta aki, Tata, oh Dios, Poppy sa, sabiduria y conocimento duna na dje. Tata sa, oh Dios, Jesus ta caminda ta. Danki Tata, oh Dios, keda verwelkom Jesus tur meinta, Señor, oh Dios, Tata. P'esá, oh Dios, Tata, ke ta papia ta keda hasi orashon pasobra, Tata, bo ta ei kaminda ta. E meinta ki papia un meinta bendishoná bo tin, un meinta ku e Palabra di Dios a bira biba, ta ministrá i un kaminda mandento por yega i pa bo haña bo toke speshal. Den e nòmber di Yeshua Mashiach, e meinta ki Tata, oh Dios, danki pa bida di papi. Danki Tata, oh Dios, ku papi sa. Prioridat ta tur meinta, anto ta tremendo nos tur huntu den unidat i un akuerdo di orashon. Bendishoná bo ta papia angel ta subi ba. Sigui bo papia pa Dios ministrá den bo bida, ministrá den bo kaminda, ministrá kaminda pa keda Dios un por yega den meinta aki. O Dios di gloria, aleluya, Tata nos yama bo danki. Danki Tata den meinta aki Tata, o Dios nos ta bin ku nos ruman Iris. Nos ta bin ku nos ruman Iris te na Aruba. Aleluya! Gloria na Dios, Iris Orman, e mente ki bo tene bendishoná. E mente ki Iris huntu ku nos Tata pa engrandesé, o Dios, su nòmber i e poder di Dios ku ta ministrá den bida di Iris. Tata, o Dios, ta un poder tremendo. Gloria na Dios, Iris Orman, e mente ki, o Dios, Iris, 26 di yanüari, o Dios, 2026, djaluna, Iris risibí. Risibí lokual ku Dios tin pa bo. Rumannan, nos menshoná nòmber di Iris Orman dilanti di boso trono te na Aruba. Danki Tata o Dios pa bida di Iris Orman. Danki pa e famia Orman na Aruba, Iris su yunan, su nietonan, su bisanietonan, o Dios, bo boluntat kompleto den su bida. Bendishoná ta Iris Orman den kamiamentu ki, o Dios, bo palabra ka bira bibu. Algu nobo ka sosodé den bida di Iris, o Dios. Den e nòmber di Kristu Hesus, Iris. E mente ki bo ta kubrí ku e sanger di Kristu. E mente ku Dios ta ministrando den bo bida. Ora bo lanta mente bo ta un bendishon pa kada un ku ta rònt di bo. Ku ta pa bo lo un toke speshal i resa mente ki den e nòmber di Kristu Hesus nos ta bin bo pastor, Pastor Marcel Baloche. O Dios ta Aruba na San Nicolas. Den e nomber di Cristo Jesus, o Dios di gloria, nos yama bo danki pa Marcel Balocho, Pastor Marcel Balocho na Aruba, ora ki o Dios Tata tambe, tambe cu ta hunto cu nos den bo presencia, Señor, o Dios. Nos ta yama bo danki, o Dios, pa Marcel Balocho, o Dios, su bida den mente aki. Tata, cu sa di e pan di cada dia, nos tur den unidad un acuerdo, hunto, o Dios, den bo presencia, o Dios, pa engrandece bo nomber, na bo tur honor y gloria, pa e poder di bo ministra den su bida. Hola ku nos tur ya grita na Dios tata danki pa Pastor Marcel Baloche Aruba. Danki tata oh Dios pa su ministerio danki pa su yunan su kasá oh Dios danki pa e boluntad di abo kompleto den su bida danki pa e unshon ku tin riba su bida danki oh Dios tata ku e bèrdat oh Dios ku ser ministrá tor di dje oh Dios den pueblo danki oh Dios pa sabiduria konosementu oh Dios tur kos oh Dios di abo ku ta kontinuá diariamente den su bida. Danki pa e orashon ku ta elevá awor ki, o Dios, den kaminda ta awor, Tata, ta un komunion íntimo, Señor, o Dios, pasobra ora e lanta meinta, ken ke papia kuné, ken ke yega serka dje, o Dios, lo hay un toke speshal. Danki, o Dios, ke meinta ki 26 di yanüari 2026 djaluna, ora e lanta meinta, unda ke bai, o Dios, ken ku papia kuné, lo risibí un toke speshal, un palabra di enkurashamentu, anto un palabra motivá. Den e nòmber di Kristu Hesus, Marcel Bellucci, bo kas ta kubrí ku sanger kompleto, bo ministerio ta bendishoná. Kompleto, bo ser kerinan, bo yunan tur lo tin prosperidat i éksito den tur lokual nan ku nan hasi. Marcel Baloche, un dia bendishoná pa bo, aleluya. Tata danki Señor, o Dios. Tata nos ta bai Boneiru awor aki. Bendishoná, o Dios, ta kada famia yanga, o Dios, Tata, o Dios, Tata. Danki, o Dios, Tata, o Dios, pa nos ruman. Florans Yanga, Bo ta danki o Dios pa Florans Yanga den mente ki ta huntu ku nos Tata ku ta na Boneiru Tata i bo boluntat kontinua o Dios den su bida. Danki Tata o Dios e boluntat di abo den mente ki Tata o Dios tor di dje tor di dje Señor o Dios Tata ku Tata ku a somete su mes di bini dilanti bo trono Señor o Dios di ta huntu ku nos Señor o Dios den den unitat den ministerio mi ta bendiciona internacional. Tur tur locual nan cu ser menciona, oh Dios, den unidad, oh Dios, pero tambe en su toque special pa ora nan ta meinte na Antriol, oh Dios, y tur su familianan na Rincon tambe, tambe ta bendiciona den e nomber di Cristo Jesus. Florana Siang gemeente ki bo tene bendishoná. Bo yunan ta bendishoná, bo nietonan ta bendishoná. Laga nos tur menshoná Florana Sianga, o Tata di Bodeiru, den e nòmber di Cristo Hesus dilanti e trono. Den e nòmber di Cristo Hesus, Florana gemeente ki bo tene bendishoná. Bo famianan tur na Antriol ku na na Rincon ta bendishoná. Famia Santiago ta bendishoná, famia Domacassé ta bendishoná, famia Winklaar ta bendishoná. Den e nòmber di Cristo Hesus tur e wanganan. Tur e wanganan di antriol ta bendishoná den nomber di Cristo Jesus. E mainta aki, e mainta aki bendishoná bo ta, Floranes, Floranes e mainta aki, oh Dios di gloria, aleluya. Ku e poder ta mani, e poder ta poderoso. Tata ku ta bo gloria un ta, un, un ta poder di ñuende, pero ta abo ta ministrando ora ki pa ora Floranes tambe. Lanta mainta rònt di dje tur hende ke papia ku ne tapa lo Tata lo un toke speshal den e nomber di Cristo Jesus. E mainta aki ta tremendo. E mente ki ta glorioso, anto bendiciona, o Dios di gloria, nos ta bin cu nos ruman Wendell today, aleluya, Wendell y Sint Maarten, o tata tanki Señor, o Dios, pa bida di Wendell den e mente aki. Tanki Tata, o Dios, cu Wendell tambe sa y a comprende, Señor, o Dios, e palabra di bo, Dios, e palabra di bo cu ser ministra tur mente dor di ministerio, mi ta bendiciona, o Dios, Tata, Ku ta yega ta serka dje, o Dios, turmento, o Dios, Tata. Tata pesa, o Dios, pa ora nan ta minta ke yega den Government Building na Pontfield i nan, o Dios, e ta bendishoná. Danki, Tata, o Dios, se mata kompleto. Su meta kompleto lo ta bendishoná, Señor, o Dios, Tata. Danki, Tata. Danki, o Dios, Tata, o se palabra di bo ka yega bibu, ku ta ministrando den mente ke ka guia Spiritu Santu ka guia Wendell today pa pa ta huntu ku nos, Tata, o Dios, pasobra ta prioridat di su bida. E sa, Señor, o Dios, paso di ku su dia e meinto relante ki djaluna ke yega nos trabou e ta bendishoná i su kasa sigur ta bendishoná. Den e nòmber di Cristo Jesus laga nos tur menshoná e nòmber di Wendell today dilanti e trono di Dios den akuerdo. Tata, danki, Señor, o Dios, pabia di Wendell today. Danki, Señor, o Dios, Tata, o Dios, pabia di su yunan, su kasá, su ser kerí, Señor, o Dios, su trabou, o Dios, den Government Building na Pont Feli, danan, Señor, o Dios, Tata, lo ta bendishoná. Danki Tata, o Dios, Tata, o Dios, unda ke kuri su kaminata, o Dios, Tata di otro hasi semsa bay kolbe di subi bada Ken Hill Bush Road pa yega su trabou, Tata, bo angelnan ta kampa nan rond dje, Tata, ke ta bin tambe, o Dios, di di Osterpont pasa di Dutch Quarter, Tata, o Dios, pa di Madame Estate, o Dios, pa bai su trabou tambe, o Tata, ora yega Ellich Road le ta bendishoná, bendishoná bo ta Wendell, o Dios, tur kaminda ku bo kuri. Tur e kamindanan ku bo guna Sint Maarten rònt di bo, angelnan ta kampa na órden di bo pasobra huntu ku bo yega e palabra di Dios ta ser ministrá dor di abo. Yega un kaminda manda no por yega i lo bo ta bendishoná. Den e nòmber di Cristo Hesus Wendell today e meinta aki e 26 di januari ki 2026 aleluya e februari ki nos ta bai p'e pasobra mi aña abri bon anto nos tin e aña sera bon bon e luna Tras di lomba den nomber di Cristo Jesus nos ta bin, oh Dios, cu e meinte aki, e meinte aki, oh Dios, bo familia, bo henter, bo familia na Marta, tur ta bendiciona. Aleluya. Familia, familia Totey ta bendiciona. Aleluya. Gloria na Dios, Tata, tur tur e ministernan tambe cu obedie den Government Building tambe ta bendiciona. Aleluya. Aya. Tur ta bendiciona. Aleluya. Den nomber di Cristo Jesus nos ta yama bo danki, Tata. Tata, nos ta yama bo danki, Señor nos Dios, pa nos ruman Marisa hoy den mainta aki. Bendiciona ta Marisa hoy den mainta aki tambe, Tata, ka bini hunto cu nos, Tata. Marisa hoy a comprende esa, esa e palabra di Dios cu ta pibo, esa, Tata, cu tabata ministra, esa cu ta nada di hende, Tata, pero nos ta yama bo danki, oh Dios, bo boluntad ka ser continua den mainta aki. Oh Tata, cu ta bo poder, cu ta bo gloria. Bendiciona ta Marisa hoy den mente ki Tata, oh Dios, ka ser guia dor e Spiritu Santu. Tata, oh Dios, ke sa, oh Dios, den su casa, oh, ke Spiritu Santu ta manifestando. E sa, Señor, oh Dios, ku angel ta subi ba. E sa, oh Dios, Tata, prioridad di su bida ta den bo presencia tur mente hunto ku nos den oracion. Tata, e sa, oh Dios, ku tabata Dios, y locual ku tin ku sos den su casa, Dios, ta bo so fácil. Hende no por yuda ku nada, p'esei Tata su yama bo danki p'e komunion ku tin íntimo ku bo hoy. Marisa hoy den mainta aki, Lanta bo kana, lanta bo kana, bo saka bo ku bo seto ku bo kosnan grita na Dios. Lanta bo kana na Dios i papia ku Dios den mainta aki. Oh Tata, mainta aki, oh Dios, Tata su yama bo danki. Nos ta yama bo danki pa bo boluntat, nos ta yama bo danki pa bo palabra, nos ta yama bo danki, oh Dios, pa tur lokual nan di abo ku tin ku sosodé. Den e nomber di Cristo Jesus, Tata, bendishoná ta. Marisoy de mainta ki Tata ya ka nos tur menciona e nomber di Marisoy dilanti e trono di Dios. Aleluya! Danki Señor o Dios Tata pa bida di Marisa hoy den mainta aki. Danki Señor o Dios pa Marisa hoy Tata, su yunan, su nietonan o Dios, bo boluntad completo den su bida. Danki Tata o Dios e boluntad di abo Señor o Dios e mainta aki den bida di Marisa hoy Tata cu ta tremendo. Danki Tata o Dios tabata Dios o Dios locual cu bo cuminsa nunca por keda na mitad. Danki pa e sanashon kompletu. Danki o Dios pa su lomba ta birando règt kompletu. Danki o Dios su pianan ta kanando tremendo kaba. Danki o Dios pa su pistanan o Dios ku ta tremendo. Danki o Dios pa su mannan ta funshoná. Danki o Dios tur organonan o ser resepé kaba o Dios ta den perfekshon. Bendishoná bo ta o Dios di gloria e mainta aki. E mainta ke Marisa hoy ku lo risibí o Dios bo boluntat den su bida. Bendishoná bo ta Señor o Dios e kaminda ku bo abri ta un kaminda tremendo. Ku lo ser guiá dor e Spiritu Santu. Aleluya! Danki, o Dios, Maris hoy un dia bendishoná pa bo. Bo kas ta bendishoná, bo yunan ta bendishoná, anto papia ku Dios pasobra e shelu ta abrí. Dios ke tende tur kos sali di bo boka. Bo rumannan tur na Santa Cruz, na Lagun, na Flip, na Parbo, na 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 Soto, na Lilienberg, tur einan, Cerro Corá, tur banda bou kompleto na Westpen, tur e famia Hanson, tur e famia Hoy. Tur e famia, oh Dios, Ortella, tur ta bendiciona, famia Vrutaal ta bendiciona, aleluya, gloria na Dios, danki oh Dios, Maria es un dia bendiciona pa bo, banda bou completo lo sacudi, aleluya, gloria na Dios, Tata nos ta bin cu nos ruman Naira de Castro, gloria na Dios, Tata danki oh Dios, danki Tata oh Dios, rumannan, ah, Ministerio mi ta bendiciona live riba Facebook, live riba YouTube. Aleluya. Gloria na Dios. Corda subscribi. Subscribi. Um, mi ta corda cu nan ta bisa e palabra na papiamento. Nos tin canal riba YouTube. E canal riba YouTube, bo por subscribi. Subscribi, bo no tin nada di paga. Subscribi, bo ta tuma parti gewoon. Un ta den den nos file. Amen? Ke beni no tin nada. Nos ta subscribi gewoon. Bai, bo ta riba Facebook, bai riba YouTube, nos ta live riba YouTube tambe, anto bo ta subscribi riba YouTube hunto ku nos. Amen? Manera pasobra no tin nos tin hopi ruman riba YouTube. Nos tin hopi, meskos ku nos tin riba Facebook, asi riba YouTube nos tin mas hopi. Anto, amen? Tin, abel, amen, si. Anto ke ta pasa ku bo ta subscribi anto bo ta tuma parti gewoon. I nos Papa ta bendiciona, amen. Gloria na Dios. Tata danki o Dios ta pa Nahaira de Caster. Bendiciona ta Nahaira de Caster. Inscribi ate. Ata ata profeta bisa. Inscribi bo mes hunto cu nos. Aleluya. Amen. Inscribi riba e canal di YouTube. Bo ta riba Facebook, bai riba YouTube, inscribi hunto cu nos. Nos ruman bo ta. Amen. Ya ora di un sistema cu tambe bo ta bo ta sostene ministerio riba Riba YouTube. Amen. Ministerio mi ta bendiciona. Ta nos yama bo danki Señor. Danki o Dios pa Naira de Castro riba 26 di januari 2026 djaluna e ultimo siman di januari. Naira de Castro ba un semen un luna un añ 2026 tremendo do bendiciona. Tata danki o Dios pa den mainta ki Naira de Castro no ta conoce Señor o Dios o me sa Señor o Dios cu tabata e porta. E sa Señor o Dios cu tabata e boluntad e boluntad limpi puro ta bin di abo. E sa, Señor o Dios, e intervencion divino ta completo, Señor o Dios, pasobra algo nobo lo sosode. Bendiciona ta Nery de Castro den mente ki Tata ka bini hunto cu nos pe bo Tata pa engrandece bo nomber, na bo tur honor y gloria, pasobra e sa, Señor o Dios, cu ta bo ta prioridad den su bida. E sa, Señor o Dios, locual cu bo cuminsa nunca por keda mitad. Den e nomber di Cristo Jesus den mente ki Nery de Castro ta, o Dios, laga nos tur den unidad, un acuerdo, ruman, menciona e nomber di Nery de Castro dilanti bo trono, dilanti trono di Dios. Danki Tata o Dios pa bini na Herre de Castro. Danki o Dios pa su casá Richard Martina de Martina. Danki Señor o Dios Tata e mainta ki Señor o Dios Tata bo palabra. Bo palabra o Dios ka bira bibo anto ministra den bida Naira. O Tata danki pa bida salud danki pa nan bida salud bida su yunan su nietonan danki pa bida salud su mama danki o Dios Tata e palabra ka bira bibo o Dios danki o Dios ku Naira ta un kanal Señor o Dios pa bo keda ministra nochi dje na bida su kasa danki o Dios ku e rodia tin ku dobla e lenga tin ku konfesa ke Dios ta hasiendo danki o Dios ku bo sa Naira ke palabra ta di Dios ante e boluntad ta di Dios ku tin ku sosode ora ku Dios ke. Pero danki o Dios ku Naira ta perseverá tur dia pasobra e sa e boluntat di Dios tin ku kontinuá. Danki o Dios Tata pa algu ka un toke speshal ka kuminsá. kuminsá kaba. Danki, o Dios, e 2026 ke nos tur konhuntamente, tur yugo desigual tin ku pai fe nos matrimonionan, pai fe nos bida di kas, pai fe bida nos yunan i poder nos kas nos tin e pas i e trankilidat di Dios. Danki, o Dios, Tata, ku Nehaira ta somete su mes, o Dios, pa yega un kaminda, o Dios, kaminda apoke pe ta. Danki, o Dios, pasobra einan lo bo ministrá, o Dios, e poder di abo. Einan lo bo ministrá bo gloria. Danki, o Dios, ku den Nijmegen kaminda Nehaira ta awor ku lo ta skutí pasobra un orashon limpo anto puro. E kanal aki, o Dios, Tata, lo ta, o Dios. Nada nada di hende un por strob'é, pasobra e ministerio ki den meinta aki tata ta spiritual e ta, pa tur tur karni ta kaba na krus, anto bo Spiritu Santo bai di na aire kaba. Bendishoná e ta den su trabou, den obra di su mano, o Dios, rònt di dje, ken ke papia ku e onderweg bai su trabou, hankenan ta kampa na rònt di dje. Gloria na Dios Tata, e boluntat di abo ta tremendo. Gloria na Dios Tata pa e sabiduria i konosementu. Gloria na Dios Tata locual cu bo cuminsa nunca por keda na mitad den e nomber di Cristo Jesus Señor oh Dios Tata ministra Señor oh Dios ministra bo boluntad ministra bo palabra ministra profundidad di bo conocimento cubrie completo e sanger di Cristo cubri su cas den aire bo seta di hisop no lubida cada un bia minta cu nos haci oracion hunto wak cu bo te den bo man. Anto kaminda bo ke petá bo ta hunté. Pero wak ku papa e e aroma di e e e aroma ke palabra e meditashon di bo kurason. Ku palabra sali for bo boka. Anto e adorashon ke orashon den un akuerdo ta yega dilanti Dios. Anto Dios ta ministrá ku nada nada desigual no por stroba bo. Tur yugo, tur piedra. Dilanti bo tin ku hala kita, dilanti bo kasá tin ku hala kita, e rutianan tin ku tobla. Aleluya! Gloria na Dios, Gloria de Castro e dia ki ta bendishoná. Bo yunan tin éxito i prosperidat. Bo ta kanando riba e sombra. Permiti Dios sigui ministrá den bo bida. Keda bo papia ku Dios, pasobra Dios stima bo, Neaira. E kandela ta grandi, e fuego ta tremendo. Danki Señor, oh Dios, pa bida di hende de kasta den mente ki aleluya. Oh Dios di gloria, si Señor nos ta bin ku nos ruman. Bo kas ta bendishoná, bo yunan ta bendishoná, bo kasá ta bendishoná. Tur hòmber di Dios e ta, no lubidá. Pablo nan a pasa den hopi kos. Anto Beibel ta bisa den Juan diesinku versíkulo dieseis, Boso no a skohe ami, ma ta ami a skohe boso pa boso fruta lo keda. Ke menita Dios a skohe nos, un ta nos a skohe Dios. Flora Dios a yama bo kaba Neaira, ta for dje hòmber la saka bo, e repchi di dje bo ta. E repchi di dje bo ta, e no por hasi nada. Dios a yam'é kaba, pero e tempu apropiá ta serka, nos ta drentando den dje awoki. Sigui bo perseverá, nos ruman stimá. Aleluya! Gloria na Dios Tata na mente ku nos ta bin ku Hubert Capello. Evangelista Hubert Capello bendishoná bo ta e mente ki Tata. Danki Tata o Dios pa bida Hubert Capello e mente ki Tata ka bin huntu ku nos pa engrandesé bo nomber. Na bo tur honor i gloria pasobra e poder ta di bo. E gloria ta di bo. Tata o Dios ku Hubert Capello sa o Dios e 26 di januari ki 2026 djaluna ki o Dios e luna di januari ta trae lomba anto bendishoná anto e luna februari ki Nos ta bai tur tur p'e sentesa dep'e. Den e nomber di Cristo Jesus e palabra di bo ka bira bibu, ka ministrá den Hubert, ka kria Hubert e mainta aki. Ku Hubert ta bini huntu ku nos, Tata bo engrandesé bo nomber. Na bo tur honor i gloria den nomber di Cristo Jesus. Danki Señor. Danki Tata, o Dios, ku Hubert Capella komprendé esá i esá, o Dios, huntu ku nos. E palabra ka bira bibu ku ta ministrando den nomber di Cristo Jesus, o Dios di gloria. Bendishoná Weber Capello. Bendishoná, oh Dios, Weber Capello, oh Dios, ku palabra ku a bira bibu. Bendishoná Weber Capello, oh Dios, laga nos tur menshoná e nòmber di Evangelist Capello den trono di Dios. Tata, danki, oh Dios, pa bida Weber Capello. Danki, Señor, oh Dios, Weber Capello, su yunan, su nietonan, oh Dios, e palabra di bo ku a bira bibu, ku algu nobo ka sosodé. Danki pa su misterio i mi ministerio Elohim. Danki o Dios Tata pa e lugá nobo ku bo tin p'e. Danki o Dios e lugá ku bo tin ke tin ku bai bishitá pa bo palabra ser ministrá ku ta tende nag pan di mark den stat. Danki o Dios Tata di kaminda o Dios riba tata di kaminda di lakana el pan o Dios lo bo kuminsá abri lo bo tin un lugá ku ta butá pa e evangelista aki. Bendishoná ku ta Schilderswijk, bendishoná ku ta Statenkwartier, bendishoná ku ta ku ta Laakkwartier òf ku ta den Transvaal. Ku ta den Transvaal, ku ta den Schilderswijk, awèl lo ta den direkshon di Centrum. Bendishoná ta e lugá ku bo tin einanan, Tata, kaminda tur hende por yega fásil, kaminda tur hende por yega, kaminda Dios bo gloria lo manifestá kada bia ku nos tur sali huntu pa evangelisá, evangelisá bo palabra. Un dia bendishoná pa bo, Hubert. Tene duru na Señor, aleluya. Tata, o Dios, nos ta bin ku nos ruman Ruthmila Pers. Gloria na Dios, Tata mi inta ki Ruthmila Pers huntu ku nos, Señor, o Dios. Tata ministrando, o Dios, bo palabra, Señor, o Dios, ku ta ser ministrá den su bida. Danki, o Dios, e palabra di bo ku ta bo poder. Danki, o Dios, ku ta bo gloria. Danki, o Dios, pa tur kos ta diablo den e nomber di Cristo Jesus, o Dios di gloria. Ministrá, Señor, o Dios. Ministrá den mi inta ki Tata den bida di Ruthmila Pers, o Dios. Tata, bo estimá bo. E sa, o Dios, tu cual cu bo cuminsa nunca por keda na mitad. E sa cu ta bo palabra tin poder. E sa cu ta bo gloria. Den e nomber di Yeshua Mashiach mi inti cu Ruthmila perten tot recht. Awe nos nos ta sali awe cerca den Den Haag cerca evangelist Hubert Capello. Anto nos ta bini awor aki den Dordrecht cerca Ruthmila Pers. Anto Ruthmila Pers nos tur ta grita den unidad ante trono di Dios. Danki pa bo bida, bida di bo yu, bo bo kas, tur kos ku ta rònt di bo. Danki pa e gloria di Dios riba bo bida. Danki pa kada testimonio. Danki pa e sanashon ku ta tuma lugá. Danki pa e palabra di Dios. Danki pa tur kos di Dios den bo bida. Danki pa e unidat. Danki pa perseveransia. Tur meinta bo tei, pasobra bo sa ku ta dor Dios ta e dòkter i bo ta e dòkter. Den nòmber di Kristu Hesus un dia bendishoná pa bo. Dat nos ta bin ku nos ruman. Oswin Ignatius, aleluya! Gloria na Dios, Tata meinte ki Oswin Ignatius huntu ku nos, engrandesendo bo nomber na bo tur honor i gloria. Bendishoná bo ta, Oswin Ignatius. Oswin, di kua stat bo ta? Laga nos sa di kua stat bo ta pa nos resa p'e stat ei tambe. Gloria na Dios! Danki ta kua stat bo ta, o ta Kòrsou, ta Aruba, ta Sint Maarten, laga nos sa. Pa nos, pa nos trese e stat, pasobra unda ku bo yega den e stat ei, mester tin un toke speshal, aleluya. Gloria na Dios, Tata, danki pa bini Oswin Ignatius den mi hinte aki. Danki, Tata, o Dios, bo boluntat i bo palabra, o Dios, bo Spiritu Santu ka guia Oswin bini huntu ku nos den mi hinte aki, Tata, o Dios, pasobra Oswin sa, Oswin sa, o Dios, ora bo kuminsá dia ku Señor, o Dios, bo dia lo ta bendishoná. Oswin a komprondé, Tata, o Dios, pa su kas i su ser kerí, su trabou tur lo ta bendishoná. Tata, nos ta bini den un akuerdo, den un unidat den mente aki, Tata. Bo boluntat, bo palabra ka bira bibu i ku ta ministrá den bida di Oswin, Tata. I e ku kaminda manda no por yega. I nos tur den unidat, den un akuerdo, ruman, den mente ki ta grita na Dios. Tata, danki, o Dios, pa bida di Oswin Ignatius. Danki, o Dios, e palabra ka bira bibu. Danki o Dios ta bo palabra ta palabra di Dios bendiciona ta os mi igna danki pa bida su yunan su ser kerido su cas su trabao Señor o Dios e e guia di bo Spiritu Santo danki o Dios e palabra ka bira bibo den mente aki danki o Dios pa sabiduria y conocimento ki ta hay den mente aki danki o Dios nos ta decreta y declara sanacion riba su bida pasobra e su su cas su tur locual cu ta rond ta cubri cu e sanger di Cristo e precioso sanger. Bendishoná bo ta, Oswin e meinti ki ta te palabra di Dios ka bira bibu, ku ta ministrá den orashon tur meinti ku ta yega kaminda manden di un por yega i transformá tur kos den bo bida. Den e nòmber di Kristu Hesus un dia bendishoná pa bo, Oswin. Oswin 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 Ignatius. Un dia bendishoná pa bo ruman stimá. Aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor, asina ki. Ministerio mi ta bendiciona tin poder. Ministerio mi ta bendiciona ta glorioso. Asina ki rumannan o Dios nos ta bini ku tur nos rumannan tata danki o Dios pa nos ruman famia Petrochi di Den Helder. Bendiciona ta famia Petrochi den mente ki tambe o Dios hunto ku nos den presencia di bo den e boluntad di awe den nomber di Cristo Jesus nos yama bo danki o Dios ku famia Petrochi o Dios Reina Petrochi den mente ki i nos tur ta gradisi yama Dios danki pa bini Reina Petrochi den unidad. Danki Tata, o Dios, pa bida su yunan, su nietonan. Danki pa su kas den Den Helder. Danki pa e boluntat di haba den su bida. Danki, o Dios, pa lokual. na diabel ku tin ku sostené, o Dios, kunta nada di hende. Bendishoná ta Reina Petrochi den mente ki Tata, o Dios Tata, ku ta huntu ku nos ku e Spiritu di bo ministrá i yega den un kaminda man den tria ki transformá tur kos. Den e nòmber di Kristu Hesus, danki pa su kas, bida di su yunan, su nietunan, éksito i prosperidat den su trabou, den nan trabounan, den nan negoshinan. Den nòmber di Kristu Hesus, Reina famia Petrochi na Aruba, na Kòrsou, na Italia, tur ta bendishoná. Aleluya! Bo ta bendishoná, Reina, den mente aki. Aleluya! Gloria na Dios Tata, nos ta bin ku famia Gai. Enchi Gai, aleluya, Groningen, aleluya. Danki Señor, oh Dios, pa famia Enchi Gai den mente ki ta huntu ku nos. Huntu ku nos, Enchi Gai ta na Kòrsou awor aki. El Kòrsou e ta, Tata, oh Dios, hasiendo un trabou tremendo, hasiendo un trabou bendishoná. Gloria na Dios, Enchi Gai huntu ku nos den mente aki, Señor, oh Dios, Tata, bo palabra ka bira bibu i a ministrá den bida Enchi, Tata. Nos ta yama bo danki pa Linche Mercera, su kasá. Danki pa Linche Mercera, si ku ta na Groningen awor ki Tata, pero nan matrimonio ta bendishoná. Danki Tata, oh Dios, Tata ku Enchi sa, oh Dios, e trabou ku ta hasi ta tremendo. E trabou ku ta hasi ta un trabou di Dios. Danki Tata, oh Dios, pa e Spiritu di Dios ku ta ministrá dor di Enchi ku Linche Mercera den Groningen lo ta bendishoná. Den e nòmber di Cristo Jesus, Enchi, risibí sabiduria, risibí konosementu di tur mente ku Dios, di Dios ku bo ta den e presensia I e trabou di Dios ku ta kontinuando den bo bida hibando e kaminda ku Dios ke pa bo ta. Den e nòmber di Kristu Hesus e meinti ki Tata, danki Tata ku Enchi Kai ta bendishoná. Nos ta bini tambe, o Dios, ku Ronald Maduro. Danki Señor, o Dios, pa Ronald Maduro den meinti ki huntu ku nos, Tata. Ronald Maduro, o Dios, na Groningen tambe. Famia Maduro kompleto, o Dios, ta bendishoná. Danki, o Dios, ku Ronald Maduro huntu ku nos dilanti bo trono, Señor, o Dios, Tata. Bin grandesé bo nòmber na bo tur onor i gloria, pasobra un alma dura komprendé ku tabata Dios Todopoderoso, i lokual ku bo kuminsá nunka por keda na mitá. Den e nòmber di Kristu Hesus, Tata, e mente ki un alma dura, o Dios, huntu ku nos dilanti bo trono, ta bendishoná. Danki, o Dios, pa e famia maduro kompleto, o Dios, den Groningen. Danki, o Dios, pa su yunan, su nietunan ta bendishoná. Danki, o Dios, pa sabiduria i konosementu, o Dios, ku lo bo dun'é, o Dios, Tata, ku ta divino. Danki o Dios p'e sanashon ku lo tuma lugá pasobra pa Ronnie por komprendé. Ronnie sa ku sa bon ku Dios ta e dòkter i bo tur dòkter. I e milager di bo ta na kaminda. Aleluya. Un dia bendishoná pa bo Ronald Maduro, ku bo famianan tur. Chichi ta bendishoná, Mirna ta bendishoná, Tati bo yu ta bendishoná, bo nietnan tur ta bendishoná. Aleluya. Gloria na Dios. Bendiciona bo ta Ronald. Aleluya tata nos ta bin oh Dios tata danki Señor oh Dios gloria na Dios den mente ke nos ta bin ku nos ruman Giovanni Valentin Hoogvliet aleluya gloria na Dios tata danki Señor danki tata oh Dios pa bini Giovanni Valentin den mente aki hunto ku nos tur dilanti bo trono Señor oh Dios den bo presencia tata kaminda bo ta ministra kaminda bo ta manifesta oh Dios Konhuntamente pelotone ki di Spiritu Santu ta yega, o Dios, yega te na Hoogvliet, serka Giovanni Valentin, Tata, bo palabra ministrá yega un kaminda mande nun por yega. Danki pa e spiritu obedensia, o Dios, den Hoogvliet kaminda Giovanni ta. Danki, o Dios, ku ta bo boluntat, ta boluntat ta nuende. Bendishoná ta Giovanni Valentin e mente ki Tata, o Dios, kaminda bo palabra bira bibu anto ministrá. Ministra yega un camino mande no puede yega y tin un poder. Den e nomber di Cristo Jesús, Señor, oh Dios di gloria, aleluya. Bendiciona bo ta. Bendiciona bo ta, Tata, e, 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 e poder ta grandi. E palabra ta di bo, Señor, oh Dios, Tata, oh Dios, que tuma, tuna Giovanni su paz den su cas. Tata, que ministra den su cas, oh Dios, que mira ta ministra ta hende. Den e nomber di Cristo Jesús, Tata, danki, oh Dios, pa sabiduria y conocimiento. Ku bo ta duna Giovanni tur menta di nobo den nomber di Cristo Hesus. Aleluya! Gloria na Dios, si Señor. Aleluya! Bendiciona bo ta Giovanni. Nomber di Cristo Hesus. Nos ta bin ku nos Judela. Nos ta sali fe Hoogvliet, nos ta bai Amsterdam. Gloria na Dios, Tata mi ainda aki, Señor, oh Dios. Judela nara, oh Dios. Judela nara comprende esa, Señor, oh Dios. E mente ki tu mente bendiciona. E mente ki tu mente di poder. E mente ki, Señor, oh Dios, bo palabra bira bibo tu ministra. Ministra den bida Judela, Señor, oh Dios, camino Judela comprende. Judela comprende, Señor, oh Dios, Tata, un di mas miyo cu ta tur meinta hunto cu nos den bo presencia. Pasobra fer adelantamento, Señor, oh Dios, ta caba oracion a bini en su mente di ta hunto cu nos. Danki, Señor, oh Dios, bo boluntat i bo poder. poder den mente ku debido Shudela. Danki, o Dios Tata, o Dios Tata, ku nos tur ta grita, Tata, danki. Danki pa bida Shudela dar dilanti bo trono, Señor, o Dios, huntu ku nos. Danki, o Dios, pa Sheremi Paulina, o Dios, danki, o Dios, tambe pa Sem. Danki, o Dios Tata, pa nan kas, Señor, o Dios Tata, bo palabra ku ser ministrá tur meinta dor di Shudela, o Dios, ta yega, o Dios, dilanti bo trono. Danki, o Dios, pa e orashon ku Shudel sigui hasi ora ki, o Dios, ta un toke speshal di aña. E djaluna ki 26 di yanüari 2026, o Dios Tata, pa Shudel a komprendé, Señor, o Dios Tata, e luna di febrüari ki nos ta bai sendé, sendé p'e. Ministrá, Señor, o Dios. Ministrá lokual nan kan komprendé esei tur meinta p'e sa, p'e sa, o Dios, ku ta bo gloria. P'e sa ku e gloria ta di bo den nòmber di Kristu Hesus, Shudel a un dia bendishoná pa bo. Permiti Dios ministrá e mente aki den bo bida, aleluya. Gloria na Dios Tata, nos ta bin ku Lisbeth. Nos ta sali fi Amsterdam, nos ta bai serka Lisbeth. Aleluya, gloria na Dios Tata, danki o Dios. Danki o Dios pa, danki o Dios pa Lisbeth, o Dios Tata, huntu ku nos. Huntu ku nos den mente ke e palabra di Dios bira bibu i ministrá. I ministrá, Señor o Dios, kaminda e palabra di Dios no, kaminda e palabra di Dios Tata. Palabra di Dios a yega, o Dios, hasi Lisbeth liber. Trese pas den su kas debido su yunan ku su nietonan i tur su famianan, tur su famianan yanga tambe, o Dios, na Rincon, su famianan o Santiago, na Boneiru, na Kòrsou, Señor, o Dios, ku na Hulanda, Den Haag i Rotterdam, tur, o Dios, la un toke speshal den mente aki, ora o Lisbeth a komprondé te ta teta e porta. O, laga nos tur grita na Dios, Tata, tanki, o Dios, pabia di Lisbeth. E mente ki Lisbeth huntu ku nos tambe, engrandesendo bo nomber na bo trono di gloria, pasobra e poder ta di bo, e poder ta glorioso, e poder ta maraviyoso, i Dios, lokual ku bo kuminsá, nunka por keda minita. Den nomber di Cristo Jesus, Tata, danki, Señor, o Dios. Danki, o Dios, pa bo palabra, o Dios. Bo palabra ku a yega riba di Lisbeth, ku a kel a komprondé i a risibié, i a lag'é pasa bai na su yunan ku su nietonan, pa nan tambe por tin Pas. Mi Tata nos ta yama bo danki, o Dios, pa tur doló, tur yugo desigual ku ke bini riba bida di Lisbeth lo ser kondená i bai tera seku den nòmber di Kristu Hesus. Ruman e mente ki tu mei ta bendishoná. Laga e adorashon ki ministrá den bo kas i den bo bida. Tremendo Dios ta, aleluya. Gloria na Dios, sí Señor. Aleluya. Sí Señor. Papia ku Dios. Papia ku Dios, mi rumannan tur papia ku Dios. Paso Dios ta bon anto tremendo. Papia ku Dios, lokual ku Dios a kuminsá, nunka por keda na mitar. Nos ta yama Dios danki, o Dios. Danki, o Dios, pa kada nòmber ku nos a menshoná den nos orashon. Pasobra ta bíbliko, bíbliko ta. Orashon pa bo próhimo, bo ta bendishoná. I e tambe ta bendishoná pasobra e tambe ta menshoná bo nòmber. Aleluya! Sí, Señor, o Dios, pasobra e gloria ta di bo. Sí, Señor, o Dios, ku ta bo kuminsá tur kos. Un ta nada nada di nos mes, ta bo. Ta bo nos ta grita na dje, Señor, o Dios. Ta bo nos ta papia kuné, Señor, o Dios. Aleluya! Oh, sí, Señor, aleluya. Ministrá, ministrá na e mente aki, Señor, o Dios. Pasobra, Tata, nos ta komprondé kaba. Nos ta komprondé ku tur kos ta diabel, aleluya. Nos ta komprondé, Señor, o Dios. Tata, ku e nòmber riba tur nòmber ta di abo. Aleluya! Yes! Ki dushi ta pa ta den presensia di Dios, rumannan. Aleluya. Aleluya. Tata, o Dios, nos ta bin ku Alan Pizarro, Alan La Cruz, aleluya. Gloria na Dios, Tata, danki, oh Dios, pa bini Alan La Cruz den mente aki. Danki pa bo poder, danki pa bo gloria, danki pa tur kos di abo. Danki, Señor, oh Dios, e palabra di bo ka bira bibu, ka ministra den bini Alan. Anto Alan, Señor, oh Dios, Tata, Alan sa. Alan sa den presencia di Dios, Tata, ku e palabra di Dios ta ministrando tor di dje den bida di Donny. Danki, Tata, oh Dios, pa bida di Donny den mente aki tambe. Nos ta dekretá, deklará sanashon den bida di Donny i ta hala na la krus bo yunan, bo nietunan, bo kas, tur lokualnan ku tin ku sosodé den bo bida. Dios ta bai bo dilanti kaba. Danki Tata, o Dios, ku e fe ku bo duna Alan dor di e orashon ku Donny lo risibí su sanashon i su bida lo tin pas. Danki, o Dios, pa tur e ruman di Alan, Herman, Robert, ku Julius. Danki Tata, o Dios, Tata, o Dios, e ruman muhénan tur tambe. Danki pa su kas den Jaro. Danki, o Dios Tata, bo palabra ka trese pas den su bida. Danki, o Dios, ku Tony tambe ku ta keda di nan ta mini e e palabra oca su orashon yega limpi den su bida i tuma poseshon i kambia tur kos. Danki Tata pa e sanashon ku lo tuma lugá den bida di Donny, den e nòmber di Kristu Hesus. Spiritu di malesa di ataka bo tin ku bai i laga Donny na pas. Donny risibí sanashon. Alan, un dia bendishoná pa bo ruman. Aleluya! Dios stima bo. Gloria na Dios. Asina ki ruman nos a resa, nos a hasi orashon pa tur nos rumannan. Oh Tata, nos ta bin ku Jonis Yanga. Aleluya, Jonis! Bo t'ei. Gloria na Dios. Tata, danki Señor. Danki Tata pa bida Jonis Yanga den mi inti ki tambe Jonis Yanga tambe a komprendé. Tambe a komprendé a someté Señor su mes Señor oh Dios ke palabra ke poder ta di abo. E gloria ta di abo. Tur kos ta di abo Señor oh Dios. Den e nomber di Cristo Jesus oh Dios Tata bendiciona Jonis. Bendiciona Jonis den mi inti ki Tata oh Dios pasobra E palabra di bo, e gloria ta di bo. Tur kos di bo ta danki oh Dios pa su kasá. Danki oh Dios pa su yunan. Danki, o Dios, pa su kas. Danki, o Dios, pa tur lokualnan ku ta di bo ku tin ku sosodé den su bida. Den nomber di Kristu Hesus, o Dios, bo poder ta tremendo, bo poder ta glorioso. Danki, Tata, o Dios, pa nan kas nobo, pa nan kas nobo ku ta bendishoná. Danki, o Dios, pa e trabou, pa e ministerio di e ku su kasá. Danki, o Dios, pa e unidat di e spiritu di nan matrimonio. Danki, o Dios, Tata, pa tur tur persecucion, Tata, bo ta hunto cu nan. Danki, Padre, ke bebe ke matrimonio ki ta bendiciona, aleluya. Den e nomber di Cruz, Joan y Sianga, den Rotterdam, bo santa bendiciona, aleluya. Gloria na Dios, si Señor. Asina ki Tata, e palabra di Dios ta tremendo, rumannan. Bendiciona mente ki ta. Danki, Señor, o Dios, e palabra di Dios cu tabata bibo ka ministra, aleluya. Gloria na Dios, Tata, mente ki ta un mente tremendo. Un minta glorioso, un minta Señor o Dios Tata ku taba ministrante hende. Un minta Señor o Dios kaminda ta bo palabra o tantu nadi hende en nomber di Cristo Jesus. Bendiciona sa kada un rumannan ka bai nan trabou, ka keda den oracion, ku ta den oracion, ku ta papia ku Dios. Aleluya. Gloria na Dios, papia ku Dios ruman. Papia ku Dios pa e palabra di Dios yega un kaminda. Mande nun por a yega. Abo ku Dios no den bo kas awoki. E Spiritu di Dios ta sende a sende. Asina ke manera ta mi tra sende ki denan, asina ke ta sende. Bendishoná ta kada ministerio. Tata Edsel, Pastor Edsel! Gloria na Dios! Bendishoná bo ta Pastor Edsel. O Tata danki o Dios pa Pastor Edsel su kasá, e ku su kasá Señor o Dios. Danki pa nan ser kerí na nan ministerio, nan kas den Zeewolde. Danki, o Dios, Tata e mainta ki Señor, o Dios, Tata e palabra di bo ka yega bibu, o Dios, ministrando dor di nos ka yega den bida di Pastor Edsel, o Dios, haci el wòl kaminda ta Tata bo palabra, o Dios, ministra den e ministerio di nan ku ta ministra den Almere. Bendishoná, Tata, e ministerio di nan den Almere i nan ta bendishoná. Danki, o Dios, pa tur bia ku nan ta kuri di Zeewolde ta bai Almere, hangelnan ta kampa na rònt di nan. Danki, o Dios, pa e sabiduria, konosementu, profundidat di bo palabra. Ku ta ser revelá tur mainta den pastor, den pastor Edsel Micaela. Tur mainta. Danki Señor, oh Dios, Tata pa bida Edsel y Kelly su kasá, oh Dios, e matrimonio ki ta bendishoná. Danki Tata, oh Dios, pa nan pa e palabra di bo, oh Tata, ka ministrá den nan, oh Dios, ka bira bibu, oh Dios. Ka unda ku nan yega ta kos grandi ta sosodé. Unda ku nan yega ta e ta e ta imposibel ta bira posibel. Unda ku nan yega, o Dios, bo palabra ta ser ministrá. Unda ku nan yega ta algu nobo. Danki p'e komunikashon ku bo tin ku nos tin ku nan, o Dios, ku tur komunikashon ku abo laga ku bo abo ku ta Dios ta laga ta íntimo. Danki, o Dios, Tata, o Dios, p'e palabra di bo na e pastor ki su bida. Bendishoná e pastor ki ta, o Dios, Tata, p'e orashonnan ku nos tur hasi huntu. Dos siman pasá den djasabra, o Dios, den fiesta, o Dios, lokualnan grandi ka sosodé. Den e nomber di Cristo Jesus e mente ki o Dios tu mente bendiciona cu Edsel Nicaela den bo trabou bo ta bendiciona ken cu bin papia cu bo ta ricibi un toke special un un palabra pastoral haleluya y e luna ki e luna januari ta ta e luna bendiciona anto e e luna februari ki Edsel nos ta bay hunto pe sende sende pe palabra di Dios bo ministra. I manifestá den bo matrimonio, den tur matrimonionan ku ta riba e portada aki. Tur ministerio, tur profeta, profeta Indira Hato, profeta Soraida, no, profeta Soraida Jansen, profeta Indira Hato, i tur e profetanan, pas evangelist Hubert, pastor Eds, pastor Hensley Duran. Asina profet Seku, profeta Shan. Tur ku ta riba e portada aki, o Dios di gloria, aleluya! Ta bo poder, ta bo gloria. O Tata danki, o Dios, tambe Pastor Luti Eisner di Hoogvliet, bo tambe ta bendishoná, ruman. Aleluya! Asina, Señor, o Dios, danki, o Dios. Danki, o Dios, pa tur e pastornan ku e profetanan ku sa. Pastor Balochi tambe, bo mi lubida bo nomber, ruman, Marcel Balochi, bo tambe ta bendishoná di Aruba, San Nicolas. Aleluya! Gloria na Dios! Sí, Señor, e meinta ki ta un meinta tremendo, un meinta bendishoná. Tata, danki, o Dios, ku ta bo palabra, ku ta bo poder, ku ta nada nada di hende. Asina ki ministerio mi ta bendishoná, mi rumannan. Ta yega e momento, e momento, e momento, Señor, o Dios, Tata, nos yama bo danki. Danki, Señor, o Dios, p'e dia di awe. Danki, o Dios, ku tabata Dios kasi tur kos ku tabata nada nada di nos mes. Danki pa kada ruman ku tabata huntu ku nos den bo presensia. I danki, o Dios, Tata, pa kada orashon ku a ser elevá pa kada un, pa e porta ku e porta di shelu ku a habri den nan den kaminda nan ta awor, pa e atmósfera ku a kambia, pasobra nos ta den unidat i angel ta subi ba. Danki, o Dios, ku lokual ku bo kuminsá, o Dios, nunka Lo keda na mitar. Tati e boluntat ku tabata di bo, o Dios, ka ser ministrá den kada un su bida. Danki, o Dios, pa kada matrimonio. Sherman Hoy! Bendishoná bo ta, Sherman, den mente ke laga nos hasi un ruman pa nos ruman Sherman Hoy. Bendishoná bo ta, Sherman, den mente ki. Sherman, o Dios, huntu ku bo ta, Sherman, den mente ki. Sherman, laga nos sa e stat ku bo ta pa nos hasi orashon pa nan. Gloria na Dios Tata e bendiciona bo ta Sherman e mente ki Spiritu di Dios a guia bo guia bo di binuntu ku nos den e presencia di Dios guia bo Sherman Señor o Dios ku ta nada di nada carnal ta Spiritu di Dios a guia bo Tata nos yama bo tanki o Dios pa Sherman hoy e mente ki ka binuntu ku nos Tata o Dios laga nos menciona e nomber di Sherman prome ku nos sera e programa pasobra Sherman ta bendiciona. Mas ora mi ta ta warda bo, Sherman, pero Dios bo sa, hopi kos ta bin, Sherman, pero bo a yega tòg den nòmber di Cristo Jesus. Tata, danki. Danki pa bida Sherman, danki pa bida su yunan, su ser kerí, su ministerio, e boluntat di abo, Tata, ke ta kubrí bo dje sanger, sabiduria i konosementu ku tin ku ser revelá mainta den su, tur dia mi nobo den su bida. Danki, o Dios, pa e poder glorioso di bo. Danki, o Dios, Tata, pa e misterio di bo evangelio. Peticioná bo ta Sherman e mente ke mente ki dominta tremendo e 26 di januari ki januari ta pasando bendicioná anto Sherman nos ta bai sende sende pe februari ki bo kas ta bendicioná bo yon ta bendicioná bo ministerio ta bendicioná tur rond bo ta bendicioná aleluya un dia bendicioná pa bo asina ki rumannan nos ta yega den final di nos programa tur ministerionan ku ta huntu ku nos ku a komprondé ku ta un kurpa. Un ta hasi nada ku e iglesia bo ta bai, un ta hasi nada bo ministerio. Pero e kurpa di Kristu, manera ta para skibí den den Efesionan sinku, e ta bin glorioso pa buska su bruid. Anto e bruid mester ta limpi, sin mancha, sin ploi, den spiritu di bèrdat, ku ta nos e ke mendi. Anto asina ki nos ta formando e kurpa den spiritu i bèrdat. Tremendo! Danki pa tur e ministerionan ku ta huntu, Señor. Danki pa tur profeta, tur pastor, tur apòstel, tur, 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 tur evangelista ku ta den bèrdat. Bendishoná. O Dios, Apeldoorn ta bendishoná. Aleluya! Gloria na Dios, Tata, danki Señor. Aleluya, sí Señor. Apeldoorn ta bendishoná. Huntu ku bo yega den Apeldoorn, hermano. Ken ku papia ku bo den e djaluna ku lo risibi un toke spesial, un palabra di sabiduria i konosementu. Pasobra den Apeldoorn algu nobo a sosodé, un lus ku ta resplandesé for di abo i e potensial di Dios a bira mas kla awo. Anto e lus a resplandesé pa e propósito ku Dios tin pa bo kaminda. Sigui bo perseverá tur mente ku nos. Nos ta kuminsá shetor den nuebe or. Pasobra bo tambe ta tuma parti dje kurpa, pasobra ta e Spiritu di Dios ta guia bo. Un dia bendishoná pa bo. Anto mi rumannan tur, asina ki ministerio mi ta bendishoná ta ser e programa di awe. Pa mi rumannan tur tin un dia bendishoná, anto ku e poder di Dios, anto semper ora nos ta sera nos programa, nos ta ser'é ku nos kantika ku ta Haleluya! Haleluya! Ey rumannan, te mañan ku Dios ke, shetor mi te, anto ser'é, grita aleluya den bo kas. Ey, grita aleluya! Aleluya! Rumannan, so long! Te mañan ku Dios ke, shetor, mañan meinta, Profeta Soraida t'ey. Gloria na Dios! Mañan meinta ta dia profeta, djamars, ta dia di mi kasá ta bini, aleluya! Wak pa bosan tur tei, mini, ministernan, wak bosan tur tei, rumannan, tur tei. Gloria na Dios! Grita aleluya den bo, den, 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 den e teritorio marká, kaminda Dios a marka. Grita, grita aleluya! Nos ta uní. Ministerio Mi Ta Bendishoná riba YouTube Live, riba Facebook Live. Guarda bai riba YouTube inscribí. Guarda sostené e ministerio aki ruman. Esaki ta Dios a bot'é. Nos te kaba diesocho luna, ema? No, diesshete luna. Sí, diesshete luna. Tur meinta. Amén. Grita aleluya. Gloria na Dios. Te mañan ku Dios ke rumannan. Ke te de orashon, despues adorashon ki nos ta sera. Amén. Grita aleluya den bo kas. Aleluya. Yes. Aleluya. Yes, sí Señor. Aleluya. Danki Señor. Canta aleluya, ruman. Grita aleluya den bo cas. Rumannan oracion ta bendiciona tur hende. Guarda bisa bo prohimonan, bo conocinan, guarda bisa bo conocinan. Bini mainta pa pastor cu a profeta reza pa bosan, pa bo cas ta bendiciona, pa bo yunan tin pas cu otro. Aleluya. Nos stima bosan tur. Aleluya! Gloria na Dios! Si Señor! Nos bendiciona mi ruman tur. Aleluya! Si Señor! Aleluya! Danki Señor! Ruman Rentono, bendiciona bo ta ruman pastor. Pastor Rentono Sanchez. Aleluya! Bendiciona bo ta ruman. Dios ta besi cos grandi den bo bida. Pastor Rentono, Dios ta besi cos grandi den bo bida. Den ministerio aki ta yega na nivel halto. Nos ta kanando yegando ora nos kuminsá, ora ku nos Dios hiba nos den kaminda, Dios a prepará tur kanal kaba, nos tin nos YouTube kanal, nos tin tur kos, live tur kos ta bai dirèkt, live tur kos ta bai dirèkt. Aleluya! Gloria na Dios! Randolph, Pastor Randolph Sanchez, Evangelist Kenneth pa Pastor Randolph Sanchez ta di nos kanal di. YouTube ta sostené tur e rumannan ku rechon. Tur esunnan ku nos ta mira na nòmber, poko poko nan ta bira liber, anto tur esunnan ku ta riba nos kanal di YouTube awor aki live. Anto nos tin Evangelist Kenneth Mackay firme hopi hopi tempu kaba sosteniendo tur e rumannan riba Facebook. Kenneth bo sa kaba nos yega na un nivel haltu. Pak pa bo tei, en dòler pa bo tei, kèdè pa bo tei. Pa bo ta risibí e unshon kompleto. Aleluya! Gloria na Dios! Aleluya! Gloria na Dios! Aleluya! Si Señor. Si Señor. Aleluya. Gloria na Dios. Danki Señor. Oh Dios. Grita aleluya. Grita amen. Aleluya. Ay, tremendo. Pues aleluya. Aleluya. Tur ruman, tur nos rumannan ku nos tin di Rotterdam. Tur nos ruman ku nos tin di Amsterdam. Aleluya. ta na hopi di na Amsterdam. Nan ta na kosta tambe na Groningen. Nos tin hopi ruman den, nos tin un par di na anto su sobrá ta diferente. Nos tin na Nijmegen, na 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 Hengelo, nos tin na na Roosendaal, nos tin na Heerlen. Asina, nos tin na Dordrecht tambe un par. Amen. Pero di Rotterdam anda hopi. Hende na Amsterdam tambe men di e palabra di Dios yega ku kaminda, manda hende por yega. Nos ta obedesé. Ministerio mi ta bendishoná ta obedesé su mes. Aleluya. Ministerio mi ta bendishoná ta obedesé su mes. Manera e palabra ta bisa, no lubidá, pasobra nos vishon ta Isaías 45 versíkulo 2 ku 3, ku Dios ta bai nos dilanti, basha porta di hera bou e barnan di brons, i yega te e tesoro den skuridat. Anto nos ta e tesoro den skuridat. Anto despues nos ta bai na 1 Pedro kapítulo 5 versíkulo 6, ku nos ta obedesé nos mes dor di e tesoro skuridat. Nos tin ku obedesé nos mes pa e lus resplandesé. Anto nos ta obedesé nos mes bou di man di e Todopoderoso, anto e ta halsa nos den tempu apropiá. Awor ki ministerio mi ta bendishoná, no tenga tempu apropiá. Wak pa bo ta tuma parti, wak pa bo ta huntu ku nos. Nos ta iglesia, e organisacion, e e e santidad di Dios. Pa yuda tur esunnan ku no tin tata i awor e komunion íntimo ku Dios den bo kas lo mehita. Aleluya! Gloria na Dios! Aleluya, Randolph. Aleluya. Asina ki rumannan, nos ta bisa ora ei, te mañan ku Dios ke. Aleluya. Gloria na Dios, si Señor. Aleluya. Gloria na Dios, si Señor. Aleluya. Aleluya. Gloria na Dios. Bendiciona ta nos idioma. Aleluya. Gloria a Dios. Si Señor. Gloria a Dios, ruman bendiciona. Ay, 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 esta bon. Aleluya, aleluya. Aleluya, Usted bo cas. Bo bo tene riba bo television, of bo tene riba bo tablet, of bo tene riba Keko, of bo tene riba YouTube, of bo tene riba Facebook, e ta bati limpi limpi den bo cas. Sone, aleluya, aleluya, si Señor.